үллээтэ. Дэрэ. Оо, икки баалы ылла. Икки баалы биэрдибит, доҕоттор. Дьэ да. Балаһыанньабыт Балаһыанньабыт уустугурда биир иккигэ буолла. Биир иккигэ. Өссө биир түһүмэх бар. Инники таҕыста Абдурахимов. Лев ото мээнэ баал олох биэрээччитэ суох. Быһырыга дьэ. Дьэ билигин үллиэххэ наада. Билигин хара маннайгыттан үллиэххэ наада. Кииртэлиэххэ наада. Бириэмэбит наһаа түгэни бүтүөҕэ. Кыайан хотторон иһэр киһиэхэ түргэнник бүтэр. Бу Абдурахимов Дьэ бэккэ үлэлээн ылла баалын, икки баалы. Ахсаан биир иккигэ бу Абдурахимов туһатыгар. Санкт-Петербургтан тустар Дагестан бөҕөһө инники сылдьар. Дьэ, Лев Павлов Абдурахимов киирсиилэрэ иккис түһүмэхтэрэ саҕаланна. Ол кэмҥэ Быковерга Александр Авелов таҕыста. Да, Лев уже ыга сылдьар, көбөр тутар сылдьар, онтон дьэ турсааччытын илии баайсыта барар. Наһаа маннык туран хаалбакка бүтэһигэр дылыны тиэрдибэккэ бытта. Билин хайдах эрэ балларын ылаттыыра буоллар. Оба, атаха киирдэ Лев. Дьэ да. Атаҕар үчүгэй бааты дьэ дьылыс гынан хааллыбыт. Уонна томаттан балбытын ылыахпын наада. Төбөтүттэн үчүгэй бааты күннүөр үллээтэ. Икки баалы Ыла илик, ыла илик, блин да. Ыла илик. Биир баалы биэрдилэр. Биир баалы ыллыбыт, икки иккигэ гынан мадьа хаачыстыбанан кыттаран эбит. Икки иккигэ буолла. 2 мүнүүтэ 15 секүндэ баар. Билигин даҕаны баар. Лев Павлов атахтаан баран көбүөр таһыгар аста. Онно иккис баалын хурунна эрээри дьэ хим биир биир баал наада. 2 мүнүүтэ 5 секүндэ хаалла. Лев Павлов билигин үлэлиэн наада. Уһаппакка кэҥэппэккэ баалбытын ылыахха наада. Наадалаах баалларбытын. Умса сытан көрөр. Мүнүүтэ биэһин түөт. Лев Павлов былырыын дьэ сыл түмүгүнэн Саха сиригэр бастыҥ спортсмен аатын ылбыта. Улахан дьоннорго этэргэ дылы бу бары Саха сирэ барыта киниэхэ эрэнэрин көрдөрбүтэ уонна Бэйэтэ даҕаны кэлиҥҥи кэмнэргэ биһигини наар үөрдэ сылдьар. Балтараа мүтэ хаалла. Абдурахимов пока тууду оторбот. Былырыын Лев Павлов аан бастакытын кыттыбыта Ергиҥҥэ, онно дьэ иккис эргииргэ Рамис Гавсатовка кыл мүччү хотторон турардаах. Ол эрэн былырыын хотторбут уолаттара суохтар икки. Дьэ, Үллээн көрөбүт. Дьэ, ылыахха наада, хайаан да ылыахха. Мүнүүтэ эрэ хаалла, доҕоттор, мүнүүтэ эрэ хаалла. Ахсааммыт билиҥҥи тура икки-иккигэ. Ол гынан хаачыстыбанан. Санкт-Петербург бөҕөһө Абдурахимов кыайан иһэр. Биэһэн сөкүүндэ. Дьэ, хостон ылыахха наада манна. Хостон ылыахха наада. Олох кыайыыга дьулуурбутун көрдөрүөххэ наада. Лев Павлов бытан хибиэһэй бастыы кисиитэ. Дьэ биир баалык ылыахха 35 секунда хаалла. Үлэлиэххэ наада, кыайыахха наада. 30 секунда хаалла, дьэ. Манна көстүөхтээх, дьэ. Чемпионский характер диэн. Хамсатан көрө да туох табыллыбат. Сүрбэр эһи күндэ хаалла доҕоттор. Сүрбэр эһи күндэ хаалла. Биир балл наада, биир балл наада. Уонна 5 секунда. Опа! Туох буоллай? Тохтоһуох атахха киирдибит. Дьэрэ, туруохха наада! Туруохха наада! Тоҕо? Оо, көбөр тагаста! Биир, биир балла. Дьэ, хэтте күндэ хаалла. Дьэ, аны тулуйуохха наада хэтте күндэ. Дьэ да. Хаама ыарахан бастыы киси диэн этэллэр батта. Онон Лев Павлов кырдьык ыарахан буолла бастыы киси. Олорон дьэ хэтте күндэ. Ырастык ылла. Хэтте күндэ уон дэһэтэй. Дьэ, туруохха наада. Лев Павлов көмүскэниитэ үчүгэй. Онон от хэтте күнү тулуйуохпутун наада. Дьэ, ньиэрбэбити картык Оо, дьэ, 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 тулуйуох, тулуйуохха түөрт, үс, икки, биир. Бүттэ доҕоттор. Дьэ, үс икки ахсаанынан Лев Павлов. кыайда доҕоттор. Уонна салгыы дьэ финал чиэппэригэр таҕыста. Финал чиэппэригэр таҕыста дьэ олох бүтэһиккэ дылы биллибэккэ сылдьыбыта. Дьэ сэттэ күндэ хаалбытын кэннэ дьэ наадалаах баалын ылан дьэ Лев Павлов кыайда уонна аҕыс бастыҥ иһигэр киирдэ. Еригин турнирыгар дьэ финал чиэппэригэр киирдэ. Молодец! Уонна Бөҕөн сэттэ кииллээхтэргэ бастакы кыайыыны хахаларга аҕалла. Алта киһиттэн. Чахчы оттон да бэйэтэ долгутан ыллыбыт. Долгутан ылла. Ама ол кэмгэ дьэ Александр Авеловка көһүөххэ. Александр Авелов бастакы эргииргэ үс нуга хотторон иһэр. Иккис киһитэ Зубайров диэн уолга. Дьэ Александр Авелов былырыыҥҥы Коркин турнирын кыайыылааҕа. Дьэ манна Лев Павловтаах кыратык этиһэллэр, тренердэрэ уонна бэйэлэрэ эмиэ. Дьэ, тренердэр оскуолалар Абдурахимову. Аха, дьэ Александр Авелов кичитиэр төннөбүт. Александр Авелов Оксе өтүктээтэ! Өтүктээтэ! Онно ырастык урарыһытар! Зубайровы Дьэрэ хаамай короннай албаһа дьэ өттүктээһин. Түөрт баалы биэрдилэр. Олох бэккэ икки аҥар мүтэ бар өссө даҕаны Александр Авелов Зубайровы дьэ бэккэ өттүктэн түһэрдэ. Түөрт үскэ. Түөрт үскэ. Инде чорбойон таҕыстыбыт биир быраҕыынан дьэ. Дьэ. Ол кэмҥэ Руслан Железов уонна Абубакар Муталиев киирсэ сылдьаллар. Өссө ки баллы биэрдилэр биэхэ. Опа! Өссө ки баллы түккэ буолла. Ити ахтатын анныгар төбөтүн уган баран дьэ бэккэ инник эргитэр урут-уруккуттан. Бу өссө биирдэ эргитэ. Оо! Баар этэ икки баал. Уон үскэ буолла. Дьэ да Александр Авелов үс тулга хотторон иһэн хайдах курдук бэйэтин туһатыгар оҥордо ахсааны 13-кэ буолла. Александр Абелов Ньурба чулуута дьэ норуоттар икки кылаастаах спорт маастара буруолуу сылдьар. Ахсааны 13-кэ оҥордо. Өссө даҕаны 2 мүнүүтэ бар. Үс баалы ылабыт дуу, көмүскэниигэ барабыт дуу. Ону Александр Абелов бу иннинэ олох тохтообот этэ. Бүтэһиккэ үлэлиир этэ. Билигин даҕаны мин санаабар оннук үлэлиирэ буолуо. Дьэ да. Александр Авелов. Аха. Зубайрап. Зубайрап диэн дьэ утарсааччытын уон үскэ кыайан иһэр. Ол кэмҥэ Жильясов уонна Муталиев киирсэ сылдьаллар. А көбүөргэ. Дьэ да, кэнниэр тахсан эрэбит. Александр Белов. Мүнүүтэ уон хаалла. Мүнүүтэ уон хаалла. Кэнниэр тахсыахпытын сөп эрээри. Бириэмэ баран олордубут. Мүнүүтэ хаалла. Блин, Александр Вилов ыксаабат. Аха. Өттүктэн албаһынан Коркин турнирын кыайбыта. Финалга Тукшин Тулганы өттүктэн түһэрбитэ. Монголия бөҕөһүн. Онтон быһырыыга дьэ Зубайарова өтүктээтэ. Ити иһин биир хас биирдии киһиэхэ короннай албастаах буолуохтаах. Оччоҕо дьэ хаһан баҕара хотторон иһэн этэргэ дылы киһини соһутан иһин биир наадалаах бааллары ылыаххын сөп. Оо дьэ кэнниэр таһаттараммыт икки баалы биэрдибит. Уон биэскэ буолла. Оо оо да хайа да Икки баллы биэрдибит ээ. Оо, бэйэтин накрывайдаатыбыт. Ыарахан балаһыня тутаһытабыт. Молодец! Молодец! Төбөтүн ылыахына хыҥааттынан ниэхэ наада. Бу. Молодец. Аха. Ырастык урур кыах баар этэ гынан баран чаттан. Тоҕус Оҥорумуохха наада, оҥорумуохха наада. 12 сэттэ буолла, 5 секунда бириэмэ бүттэ. Үлэлиир, үлэлиир, бэккэ ити үлэлээбитэ буолан бириэмэни бараата уонна 12 эттээх сааннан дьэ да бэттээхэ кыайан иһитистэ Александр Абелов Ньурба ыччата молодец иккис күүстээх бөҕөһүн кыайда. Дьэ, Уонна финал чиэппэригэр үктэннэ. Бытта. Оннук. Финал. Бэртээхэй киисилэри көрдөрдө уонна бу мааҕын Магомедовы бэккэ кыайбыта эдэрдэргэ икки төгүллээх Россия үрүҥ көмүс призерун Быырыга дьэ Зубайровы 12 хэттэҕэ кыайда. Дьэ күүстээх уолаттары кыайталаата Александр Авелов уонна салгыы эмиэ кинини кэтэһэбит доҕоттор. Лев Павлов бу иннинэ үс иккигэ дьэ Абдурахимовы үс иккигэ кыайда. Эмиэ бүтэһик күндэлэргэ сэттэ күндэ хаалбытын кэннэ кыайыылаах баалы ылла. Төтөннүк буолар доҕоттор. Ханнык паара тустууга этэргэ бары кыайабыт диэн кэлэллэр быллаайа. Онон ити манна бүтэһик күндэлэргэ этэргэ дылы ким кыайыыга дьулуурдаах, ким чемпион характердаах дьэ ол кыайар. Урут Виктор Лебедев хайдах курдук бүтэһик күндэлэргэ ыларын өйдүүр инигит. Онон кылаастаах киһи биир бүтэһиккэ ылар. Онон Лев Павлов ылбыта эмиэ ити бэртээхэй. Холобура, бөҕөс быһыытынан улааппытын көрдөрөр доҕоттор. Инньэ холобура Александр Авелов биһэ тутан ааста тренерин кытта уонна билин кини Кежик Монгуш уонна ити казах бөҕөһүн биир кыйбытырын кытта тахсыахтаах дии. Оннук. Былырыын холобура улахан дьоҥҥо кытта сылдьан Раминском Спартакка эмиэ бүтэһик күндэҕэ ити атахтаан баран баалын хатан ылбатаҕа. Онтон Россия чемпионатыгар бу Москваҕа улахан дьоннорго Россия чемпионатыгар төттөрүтүн бэйэтэ бүтэһик күндүлэргэ ылаттаабыта. Начин Монгуу хайдах курдук быраҕан качаргаалаан кыайбытын көрбүккүт, хотторон иһэн. Ол иһин ити бүтэһик сүгүндүлэргэ кыайталыы кыайталыыр буолбута ити эмиэ элбэҕи этэр доҕоттор. Билигин эмиэ наадалаах баалын ылла. Онтон буллаҕына ити бион сэттэҕэ кыттыбыт биэс уолбут ити бүтэһик сүгүндэҕэ эмиэ ыла сатаан баран хата ылбатылар доҕоттор. Биирдии баалынан хотордулар. Дьэ, Ари, уоскуйа түһүөххэйин доҕоттор, ол кэмҥэ Абубакар Муталиев Руслан Железовы баһы тутан иһэр мин көрдөхпүнэ ахсааннара 13-кэ буолбут. Онуттан Лев Павлов ити Муталиевы кытта тустар. Дэрэ, доҕоттор, Красноярскайтан быһа эфирбитин салгыыбыт. Дьэ, быһаарылаах хапсыһыылар чугаһаатар чугаһаан иһэллэр. Үс көбүөрүнэн финал чэппиэрдэрэ саҕаланыахтара. Сорох ыйааһыннарга бара да тураллар. Холобур, биһиги бу ыс көбүөргэ икки Дагестан бөҕөстөрө киирсэ сылдьаллар. Загир Шахиев аан дойду чемпиона, уонна Европа чемпиона биир дойдулааҕын Долгатовы баһыйа тутта. Онтон А көбүөргэ биэһин сэттэлэр бүтэһик паара буола турар. Одна восьмая финала Начин Монгуш уонна Дагестан бөҕөһө туста сылдьаллар. Биэһин сэттэ килэҕэ финал чиэппэригэр биһигиттэн Лев Павлов эрэ таҕыста. Оннааҕылар тохомойуох иһин бастакы эргиирдэрин ааспатылар. Лев Павлов полуфиналга тахсар иһин путевканы Абубакар Муталиев диэн уолугута тустуоҕа. Ол Абубакар Муталиев диэн кимий диэн ыйытыы баар эбит буоллаҕына Дагестан бөҕөһө Хасавюртан Хасавюртан сылдьар. Кини аан дойду чемпионатын кыттыылааҕа. Ол чемпионакка кини 61 килэҕэ бэһис миэстэ буолбута. 21 сыллаахха Россияҕа, Улан-Удэҕэ ыытыллыбыт Россияҕа боруонса медаль хаһаайына уонна межконтинентальнай турнир кыайыылааҕа буолар. Евгений Жербаев уонна Анзор Кудзоев ыс көбүөргэ тахсан эрэллэр. Уонна сотору кэминэн оттон олох икки хапсыһыы кэннэ биир, хап, биир хапсыһыы кэннэ доҕоттор ыс көбүөргэ Айсен Потапов уонна Гаджимагомед Гаджиев тахсыахтара. Ону миэтин биһи көрүөхпүт доҕоттор. Евгений Жирбаев ыс көбүөргэ тустар бу хапсыһыы атын бүтээтин кытта биһи тута онно көһүөхпүт. Баҕар оттон успейдыахпыт суоҕа тоҕо диэн Евгений Жирбаев манна утарсааччыларын илилээх атахтаах кими да оҕоро илик барыларын бастакы периодкаттан ыраастык уурталыыр, ыраастык ыйыталыы сылдьар. Евгений Жирбаев былырыын барыларын эппитим курдук итэҕэтиилээхтик уон нулга кыайталаабыта. Онон олох үчүгэй турукка сылдьар. Оннооҕор финалга Иналбек Шириевы дии. Шириевы эмиэ. Уонна Коркиҥҥа эмиэ даҕаны эмиэ чалхайды бастаабыта. Ол эрэн хэттон түөккэ бу Нефтеюганскайга тустан иккис миэстэ буолбута дии. Ханна этэй? Оннук. Иккис миэстэ буолбута. Ол эрэн кини яһана буолбатах хэттон түөт, ол иһин төттөрү хэттоҥҥа көһөн кэлэн билигин дьэ туста сылдьар. Оннотон бэҕэһээ ити элбэх киһи сылыктааһынынан бу Курбан Шираевы кытта дьэ манна Уонна Давид Паяпа была дии. Дьэ бу үс киһиттэн биирэ бастыахтаах диэн сылыктыыллара. Ол эрэн Закир Шахиев эмиэ бэттээхэдик кисээдэрэ. Давид Баев эмиэ ыарахан батык кисээдэрэ. Иккис хапсыһыытын икки бииргэ нэһиилэ кыайда. Закир Шахиев Долгатов диэни эмиэ ыараханнык кыайда икки биир ахсаанынан. Онтон Курбан Шараев уонна бу Евгений Жербаев пока олус эрэллээхтик Бу арай манна Виктор Рассадин баара буоллар. Ди. Эмиэ я биһиэхэ олус интэриэһинэй буолуо этэ. Ол эрэн дьэ оттон Константин Капрунову, Айсен Потаповы оттон бырахпаппыт. Кинилэр оттон бу уолаттары кытта киирсэн тураллар. Холобура Константин Капрунов Евгений Жербаевы ыраастык кыайан турар. Ол кэмҥэ Александра Копылова иккитэ кыайда, кыайбыта. Уонна финал чиэппэригэр таҕыста. Севиль Назарова эмиэ хотторбокко сылдьар. Икки кыыспыт баар. Икки кыыспыт онно биэс уолбут билигин хаалан туста сылдьаллар. Дьэ, бары утуу-һуу билин сотору кэминэн тахсыахтара, бары кэтэһэбит. Алтын доҕоттор, опа! Ахсан биир-бииргэ булатын кытта Начин Монгуш шөй баты кэннэ тахсан икки балы түөрт балы биэрдилэр ити хамнаныыга. Уонна дьэ, көрүөх бэтэрээттүгэр ахсааммыт биэс бииргэ буола түстэ. Ыйааһын биир күүстээх фаворита Начин Монгуш Юнус Евбатиров диэн Дагестан эмиэ биир эрэнэр уолларын баһыйа тутан иһэр. Бэҕэһээ Заур Угуев Начин Мангуһу уонна Лев Павловы фавориттар диэбитэ. Онон Начин Мангуһу билин көрүөхпүт. Начин Мангуш кэлиҥҥи сылларга олох үчүгдүк туста сылдьара. Наар бириистэн миэстэ тиксэр. Оҕо оҕо эрдэҕинэ наар Копыловтары кытта дьэ илин-кэлин түсүһэллэр этэ. Юниордарга бу Идрисовы тушалаан турар. Биир, биир сыл уонна финалга тахсыбыта уонна кими Копылову кыайбыта. Значит, бастаан баран дьэ Европаҕа тиийэн тустубута. Идрисов була аан дойдуга тустан бастаабыта. Ол кэмҥэ Алан Кудзоев Евгений Жербаевы тан икки баал ылла уонна дьэ кыайан иһэр. Икки бииргэ Жербаев хотторон иһэр. Иккис период хаҥа хаҥаланна. Начин Монгуш кыайда. Юнус Евбатирова биэс бииргэ ахсаанынан уонна дьэ салгыы финал чиэппэригэр тустар быраабылла. Евгений Жербаевы көрөбүт. Евгений Жербаев Өссө кибалы. Жербаев икки өссө кибалы бэлэхтээтэ уонна ахсааммыт биир төккө буолла. Евгений Жербаев хотторон иһэр. Билет хаамай тириэһэ били саланар. Икки мүнүүтэ баар өссө даҕаны. Дьара Кудзоев диэн Осетия бөҕөһүн ыарахатаары гынна Евгений Жербаев. Былырыын олох бал биэрбэккэ бараларын эрэллээхтик кыайталаабыт буоллаҕына билигин түөрт баллы биэрдэ. Онно биир эрэ балл ылан ылан сылдьар. Дьэрэ, дьэрэ. Евгений Жербаев үлэлиир көбүөр таһыгар таһара сатыыр. Ох, таххабат. Ералан Кудзоев ол үчүгэйдик үөрэппит Евгений Жербаевы. Илии баайтарбат, тутуһа сылдьар. Хэрэтии биэрдилэр. Кудзоевка. 30 секунда биэрдилэр. Ол эрэн бириэмэ бүтэн эрэр. Мүнүүтэ хүрбэ эрэ хаалла. Евгений Жербаев биир түөт ахсаанынан хотторон иһэр. Ыга сылдьар, ыга сылдьар киһитин көбөр таһыгар анньаһатыыр. Туга да табыллыбат. Дьэрэ трибуналар Женя, Женя диэн ыган эрэллэр. Дьэрэ мүнүүтэ эрэ хаалла доҕоттор. Мүнүүтэ эрэ хаалла. Олох туут оҥотторбот ээ Кудзоев. Тутан баһыдьар, көмүскэнэ сылдьар туут оҥоттор. Кытанах пай буол быһалаах. 54 секунда хаалла. Биир баллы биэрдилэр. Ахсааммыт икки түөккэ буолла. Икки түөккэ хим бир үс балл наада. Хим бир үс балл наада. Оо, атаха киирэн көрөр. Хайа, олох туга да табыллыбат. Чөтөн секунда хаалла. Кудзуев олох көмүскэнэ сылдьар. Да, Жербаевка үс балл наада доҕоттор. Икки баллынан хаалла. Тэннэһэр уонна хаачыстыбанан хотторо кыатааны быстыбыт диэбит да. Жербаев быстыбыт курдук айаҕын ата сылдьар. Үбэ күндэ хаалла доҕоттор. Сенсация буолар дуо хайдах ту. Женя, давай диэн хаатыллар. Бурятия ыалдьааччылара олус элбэхтэр манна. Икки Бурятия былааҕа күөрэйэр. 9 секунда хаалла. Дьэ, бырахсаары ылла. Биир күндэ оо! Бүттэ. Сенсация буолла доҕоттор. Сенсация. Яралан Кудзоев Евгений Жербаевы кыайда доҕоттор. Икки түөрт ахсаанынан Кудзоев Осетия бөҕөһө дьэ Евгений Жербаевы кыайда. Жербаев сытынан мистэ олох. Дэрэ, күрэхтэһиитэ бу быйылгы түһүлгэбит биир бастакы сенсацията Сенсацията. Былырыыҥҥы чемпион дьэ эрдэ хотторон этэргэ дылы туораата. Туораата диэн этиэхпитин сөп буолуо. Кудзуев финаллыыры ыарахан. Маны элбэхтэр. Ааттаах суоллаах уолаттар. Олох хэниэтэ эстэн халбыт. Дьэ. На ковер С приглашается Гаджимурат Гаджиев, Республика Дагестан, Дьэ, Айсен Потапов таҕыста. Кахабер Хубешты илиитин биэрэр. Дьэ, Айсен Потапов. Айсен Потапов Гаджимурат Гаджиевы кытта киирсэр. Гаджимурат Гаджиев. Гаджимурат Гаджиевы биһиги көрбүппүт икки сэргииргэ кини Албан Авакумовы баайа туппута. Онон дьэ Олорон ырастык бараһыспыта дии. Оннук. Өр баҕайы тутан ыппыта. Албан Авакумов түбэһиннэрэн, олорон баҕар тушени бирэм испиттэрэ буоллар билигин иккиэн Албаннаах Айсен банна көстүөхтээтилэр. Хапсыһыы саҕаланна. Гаджиев эдэр Дагестан бөҕөһө Айсен Потапов кинигэ холото харыы дьэ лаппа аҕа уонна опыттаах былырыыҥҥы бу түһүлгэ Гаджимурат Гаджиев хүрбөйү саастарыгар дылы иллэрээ аһыл Россияҕа бастаан турар эдэрдэргэ Айсен Потапов былырыыҥҥы Ерыгин призера диэн эттибит. Дьэ, онон эдэр эдэр уолу кытта киирсэр Айсен. Айсен хара маҥнайгыттан киһитин олох хамсатан үлэлиир. Тустар туга тактиката, тустар стилэ уларыйбыт. Бу да һырыыга оннук тустуон наада, оччоҕо эрэ кыайыы кэлэр. Кэтэһэн манаһан турдахха ыарахан буолара буолуо. Дьэ, Айсен Потаповка 30 секунда биэрдилэр. Ох, 30 секунда буолла сэрэтии. Тылынан сэрэтии биэрдилэр. Мүнүүтэ буолла тустубуттара. Бу хапсыһыы кэннэ дьэ тута эмиэ ыс көбүөргэ Константин Капунов тахсыаҕа, биһи хамаандабыт капитана. Ону тэҥэ А көбүөргэ Севи Назарова тахсара сабаҕаланар. Онтон бу көбүөргэ Ньургун Терентьев уонна Муслим Мехтиханов 61 килэҕэ дьэ финал чэппиэрэ киирсиэхтэрэ. Ол кэннэ Александр Авелов тустууга дьэ Кежик Монгуһу кытта онон ким даҕаны күөх экрантан ырааппаппыт. Утуу-субуу дьэ кытаанах хапсыһыылар биһиэхэ буолуталыахтара. Биһиэхэ радионан эмиэ быһа эфир кэлэ турар. Онон дьэ бары аха эрэ барыта истэр. Истэр көрөр. Онон бары бииргэ буолуоххайын хэттэ бөҕөспүт билигин даҕаны туста сылдьаллар финалга тахсар иһин Александра Копылова уонна Севиль Назарова кыргыттарга, уолаттарга буолан Александр Авелов, Лев Павлов, Ньургун Терентьев, Константин Капрунов уонна Айсен Потапов. Айсен Потапов биһиннибитиэ туста сылдьар. Ахсаамыт биир нолга Дагестан бөҕөһүн тугар буолла. 30 секунда сэрэтии биэрбит тириэрдэ. Ол түмүгүнэн 1-0 диэн биһи улаханнык онно аймаммаппыт. Көрөн иһэбит. Уолбутугар испитигэр ыалдьабыт, таспытыгар эмиэ ыалдьабыт. Хонно ханаталлан үчүгэй бааты дьэ Гаджиевка эмиэ сэрэтии биэрдэ. Арбитр Бастакы этэ устное замечание. Ылла Гаджиев. Толк. Атахтаата. Гаджимурат Гаджиев дьэ көмүскэннибит ээ, үчүгэйдик көмүскэннэ. Күүс уох өттүнэн тэҥҥэ киирсэ сылдьар баайтарба курдук Айсен Потапов. Оксе, наһаа үчүгэйдик. Аха. Ога, кэнньэ тахса. Это маны биир баллы биэриэхэ баар этэ. Хаамай кырата биир балл. Хаамай кырата биир бары биир биир баллы ыллыбыт дьэ биир бииргэ буолла. Биир бииргэ буолла. Наһаа үчүгэй. Ити кыһыл зонаны бэккэ бытта өйдөөтө туһанна. Бэйэбит тахан ийэ куду өйдүүт тахан дьахардар үчүгэй баланетін булан кэннигэр бар буола түстүбүт. Эрэ, көбүөр таһыгар таһааран биир баалы ылла Айсен Потапов. Бу күүһүнэн Баһыйтарбыт, ол иһин ити көбүөр таһыгар таһаарда. Бэ Гачымурат Гачиев көбүөр таһыгар анньаһатаабытын хадьыйан өссө кэннигэр тахса сыста. Айсен Потапов уонна көбүөр таһыгар таһааран бистэ, уонна биир баалы ылла. Дьэ, Айсен Потаповка манна Вадим Сэмэнэп кэлэн тренербит, сүрүн тренербит кэлэн сүбэ-ама биэрэр. Айсен Потапов сүрүн тус тренерэ Артур Константинов буолар. Кини манна кэлбэтэх. Ол ити Вадим Семенов киниэхэ сүбэ-ама биэрэр. Дөрө иккис түһүмэх саҕаланар ахсааммыт биир-бииргэ. Айсен Потапов үлэлээн баалылбыта. Онно ахсааны тэннээн билиҥҥи туругунан Айсен инники иһэр. Иккис түһүмэх эмиэ тэтимнээхтик саҕаланна. Үөһээ өттүттэн үлэлииллэр уолаттар. Өссө даҕаны 2 мүнүүтэ 38 бар. Ханата этэбит, эһиги быһа эфири Мааман ханаалыгар көрүөххүтүн сөп, Тэтим Саха радиотын истиэххитин сөп уонна ВКонтакте бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания сирэйигэр көрүөххүтүн сөп уонна бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания сыһыарыытыгар телефон сыһыарыытыгар көрүөххүтүн сөп, буор босхо хачайдыаххытын сөп уонна дьэ Мааман каналын холбоотугут даҕаны онно быһа эфир кэлэ турар буолар. Бары Телефоҥҥутугар Android да буоллун, iPhone да буоллун бары киирэҥҥит НВК Саха диэн суруйаҕыт. Оччоҕуна холобур буор босхо эһиги бу НВК сыһыарыытын хачайдааҥҥыт телефоҥҥутугар Маман канал холбуугут, оччоҕуна быһа эфири буор босхо көрөҕүт доҕоттор. Манна эһиэхэ анаан биһиги бу Александр Посельскайдыын кэпсии олоробут, Ньукулай Бэстиинэп уонна биһиэхэ Ньургун Торговкин уонна Радомир Томскай көмөлөһөллөр. Айсеҥҥа аны сэриити биэрдилэр. Сэриити биэрдилэр дьэ. Икки сэриитин биэрдилэр доҕоттоор. Билин дьэ тугу да гымматахпытына Дагестан бөҕөһүгэр эмиэ Биир баалы биэриэхтэрэ. Балтараа мүнүүтэ хаалла, тустуу бүтэрэ. Ахсаан биир-бииргэ эрээри билигин биир-иккигэ Гаджимурат Гаджиев туһатыгар буолуохтаах. 30 секунда ааста. Иккис баалын биэрдилэр. Икки бииргэ буолла. Дьэ, Гаджимурат Гаджиев туһатыгар. Дьэ, Айсен Потапов билигин. Олорон Гаджиев дьэ көбүөр таһыгар анньаары гынар. Оны хонноон онтон хайда. Айсен Потапов дьэ уонна хүнүттэн баттаан сатар бирлиитинэн уонна кэнниэр тахса сатыыр. Дьэ, атахтаан баһатар Гаджимурат Гаджиев. Хата, хата биэрбэтилэр. Стойка буолла. Тоһоох. Кимиэхэ даҕаны баал биэрбэтилэр. Үчүгэй. Ыарахан балаһыанньаттан биэрбэти. Ровно биир мүнүүтэ. Ровно биир мүнүүтэ хаалан турар. Ахсаан икки бииргэ Гаджимурат Гаджиев туһары. Хоннох Антон Чөбө атыгыллыбыт. Биир балл наада. Биир балл наада. Үт балл баар. Наһаа сүрдүк. Икки баллы биэрдилэр. Икки баллы биэрдилэр. Бэккэ бырахта. Ахсааммыт үс иккигэ. Айсен Чорбойдо. Аха, аны кэнниэр тахсан үлэлиир. Дьэ, дьэ, бэйэтин кэнниэр ылла, бэйэтин кэнниэр ылла, аха. Дьэрэ, тыыммыт тиийэн нада. 32 күндэ хаалан турар. Үс иккигэ Айсен Потапов туһатыгар буолла. Дьааҥыттан сылдьар дьэ биһиги тон былырыҥҥы иригин призербут. Аа, наха киирдэ Гажимурат Гаджиев. Көмүскэниэхэ наада, чөйдө көмүскэниэхэ наада. Бэт, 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 бэт. Аха. Хүрбаҕа сөкүндэ хаалла. Көмүскэннибит, үчүгэйдик атаха киирбитигэр. Дьэ, Гаджимурат Гаджиев ыстанаары бөрөкэлиир. Хоннаанантан ыллыбыт. Урут туохха наада, урут туохха наада билигин ыстаҥалыгаҕа. Бардын Дьэ, көмүскэнниэхэ наада. Уо, күндэ. Кытаат, Айсен кытаат, Айсен кытаат. Айсен кытаат. Ол манна нааһары Хәрәти бердилер, Айсен пата куотума дииллер. 10 секунда хаалан турар. 10 секунда хаалан турар. Куотумуохха наада. Айсен куотумуохха наада. Куотумуохха наада. Атаха киириэххэ наада. Дьэ, Гаджимурат Гаджиев олорор. Ылайбыт. Маны куоттубут даҕаны хәрити бирэхтэрин сөп. Куотумуохха наада. Үлэлээ атаха киириэххэ наада. Көрүөххэ наада. Хэтэ күндэ, 5 секунда. Манна били челлендж барыахтара, челлендж барыахтара, тохтоһуох. Этэ хатаабытым Айсеҥҥа тоҕо куот куотарый, тоҕо куотарый, тоҕо көмүскэнэрий, инне атаха киириэххэ наада этэ. Икки күндэ хаалла. Көмүскэммэккэ утары утары үллиэххэ наада этэ. Били Олимпиадаҕа көрбүппүт хайдах курдук биэрэллэрин киисиэххэ наада этэ, киисиэххэ наада. Ол би кыйын эбит отор. Маннык да балыһынньа би кыйын эбит. Маннык да балыһынньа би кыйын эбит. Куотумуохха наада, куотумуохха наада. Аһары Бо, иник Сен Потапов бириэмэ бүттэ. Финал ха. Онно дьэ үс үскэ эҕэрдэлээн биэхэйин. Үс үскэ. Үс үскэ кыайдыбыт. Хуу дьэ инник бу маннык түгэҥҥэ доҕоттор куотумуохха наада олох. Куотумуохха наада, киирсэн иһиэххэ наада. Оччоҕо дьэ Олимпиадаҕа көрбүппүт дии хайдах курдук ити Розенбек Жамаловка икки баалы халлаантан биэрбиттэрин оннук эмиэ буолуон сөп. Дьэ Айсен Потапов бэккэ үллээтэ. Молодец, олох. Олор ити бүтэһиккэ туохайыыттыбыт. Ыксатаһырта. Хата биһи диэки буолла ахсаан ити хаачыстыбанан кыайдыбыт. Биһи икки баллаах этибит, ол иһин хаачыстыбанан кыайдыбыт. Айсен финал чемпионат таҕыста. Үчүгэй. Онон билин дьэнде командабы капитан тахсар. Бу эмиэ ыс көбүөргэ Константин Капрынов. Айсен Потапов ити ата финал аҥарыгар таҕыста дии. Финал аҥарыгар. Финал чеппергер. Э, чеппергер таҕыста да? Чеппергер, ага. Көрүөххэ А, финал чеппергер тахсыбыта, ха. Алҕас эттим. Билигин Константин Капрынов Аха, эмиэ финал аҕыс гыммыт бииригэр киистэр. Тоҕо диэтэр манна киһи буккуллар. Холобура, Лев Павлов финал чиэппэригэр тахсыбыта, Александр Авелов финал чиэппэригэр, аха, Ньургун Терентьев эмиэ финал чиэппэригэр, Копылова уонна Назаров эмиэ финал чиэппэригэр тахсан тусталлар билигин. Аха, билигин былаана бу Капрынов кыайдаҕына эмиэ финал чиэппэригэр тахсар. Дьээрэм. Дьэрэ, Константин Капрынов Олохтоох уолу кытта Тинаев диэн Красноярскай. Бу бу ыйааһыҥҥа икки бу бүтэһик сылларга икки диригин турнирга миэстэлэспит уолаттар хаалан сылдьаллар. Константин Капрунов иллэрээ сыл үһүс буолбута бу ыйааһыҥҥа. Онтон былырыын Айсен Потапов үһүс буолбута. Оннук. Үс сыллааҕыта ким бу ыйааһыҥҥа Виктор Рассадин бастаан турар. Чаҕылхайдык бастаан турар. Онон сыл ахсын бу ыйааһыҥҥа мэтээл кэлэр. Онон этэргэ дылы бу уолаттарга эрэл бар. Уонна түбэҕэһэ элбэх киһи эппитэ, бу Ярыгин турнира хаһан баҕара тон туох биһиэхэ соһуччу түгэннэри бэлэхтээччи диэн. Тустубуттара мүнүүтэ 13 сөкүүндэ бол ким даҕаны балла илик. Тинаевка Эрэтии биэрдилэр, 30 сөкүүндэ биэрдилэр. Дьэ, билин Константин Капрунов тулуйан наада 30 сөкүүндэ. Ханата этэбин, эһиги бу быһа эфири көрөҕүт, истэҕит. Красноярскайтан Иван Еригин аатынан дьэ кубоктан манна Хүрбэкки уолбут туста сылдьар. Быһа эфири эһиги Мааман ханаалга, Мааман ханаалга холбуур үрдээх удургу эһиги телефоҥҥутугар, телефоҥҥутугар МВК Саха диэн сыһыарыыны хачайдыгыт уонна Мааман ханаалы булаҥҥыт холбуугут. Оччоҕо быһа эфир эһи телефоҥҥутугар баар буолар. Буор босхо доҕоттор. Ону тэҥэ Оо, наша тилэхтээтэ. Тилэхтээн баран дьэ Константин Капрунов ахсааны үс нуулга оҥордо доҕоттор. Биир баалы эмиэ биэрэхтээх 30 секунда ааспыта. Оба! Өссө биирдэргитибит өссө биирдэргит хэттэн уулга буолла, өссө биирдэргитэн эрэбит. Өссө биирдэргиттибит. Тоҕус нулга буолла. Өссө биирдэргитиэхэ наада. Эргитиэхэ наада. Тоҕус нулга буолла. Тоҕус нулга буолуохтаах. Тоҕо диэтэр 30 секүндэтэ биэрэ иликтэр баалын. Кубик бырайыахха наада, кубик. Биир баалын биэрэ иликтэр. Дьэ биэрдилэр. Хэттэн нулга буолла. Оо! Түөрт баалга бырахтыбыт, бүттэ. Константин Капрунов Олох бэккэ хонноонаттан хаайан түөрт баалга түһэрдэ уонна тушелата. Дьэ Константин Капрунов! Финал Саха сирин чемпионатыгар сүүмэрдэммит таҕыстылар. хамаандатын туга хапытаана. Дьэ дьинэх Капрунов дьэ улахан бапы команда иккис киситин ырасты кыйда. Бытта. Оннук. Лучший. Эҕэрдэлээн биһиэхэ. Дьэ да. Константин Капрунов хайдах курдук бырахпытын көрдүбүт. Дьэ Курбан Шираев таҕыста. Дьэ маннык туһуннахпытына дьэ кыайабыт. Бэйэбит үлэлээммит. Константин Капрунов хара маҥнайгыттан бэйэтэ үлэлээтэ бастакы түһүмэххэ. Уонна дьэ хайдах курдук кыайбытын көрдүбүт. Айсен Потапов эмиэ бэйэтэ үлэлээн кыайда. Онто ити кэтэһэ манаан турдахха дьэ тустубут таххабат. Арыллабакка халаалалар уолаттарбыт. Дьэрэ Сибиир Назарова таҕыста Аа көбүөргэ Саха сириттэн. Дьэрэ Сибиир Назарова Аа көбүөргэ тахсыаҕа билигин. Ким Кимыч Колодезников арыаллаан иһэр Севиль Назарованы. Дьэ, Сибиль Назарова биир кыайыылаах. Дьэ, манна икки кыайыылаах дии. Бу кыайда даҕаны финал аҥарыгар тахсар. Полуфиналга тахсар. Полуфиналга тахсар дьэ. Аха. Онон баарылаах киһи. Сибиль Назарова Саха сирин бөҕөһө. Утарсааччыбыт Или Ильева диэн Санкт-Петербург кыыһа Татьяна Ильева. Ону кыайдыбыт даҕаны финал аҥарыгар тахсабыт доҕоттор. Ону эппиэтинэстээх киирсии. Өссө Александра Копылова баар, сотору кэминэн эмиэ тахсыаҕа. Эмиэ Финал чиэппэригэр тустар. Дьэ, уонна Джабаев уонна Шираев Сыкабирга туста сылдьаллар Чечня, Дагестан бөҕөстөрө. Айсен Потапов аныгы сэргииргэ Алан Кудзоевы кытта киирсэр эбит. Полуфиналга тахсар иһин Алан Кудзоев бары билэрбит курдук дьэ бу күрэхтэһиигэ сенсация оҥордо. Кини Евгений Жирбаевы 5-4 ахсаанынан кыайда. Уонна дьэ билигин оттон бу Константин Капрунов утарсаачтан бу хапсыһыгы баарыллар. Курбан Шираев буолар буолуоттан быта. Тэрийдэххэ. Хайа маны Курбан Шираев олох холкутук алтан ууга оҥордо. Жабаевы. Ол кэмҥэ Лев Павловпут хаһан тустар диэн эмиэ биир ыйытыыга эппиэт баар эбит. Сибиль Назарова кэнниттэн өссө икки хапсыһыыны көрөбүт уонна дьэ Лев Павлов Абубакар Муталиевы кытта полуфиналга ким тахсарын былдьаһыахтара. Бу кэмҥэ Сибирь Назарова ахсааны икки нулга оҥордо. Илева диэн кыыһы кыайан иһэр икки нул ахсаанынан. Туора эчэйии Сибирь Назарова ытар бырааһы ыҥырын диэн буолла, судьуйа бырааһы ыҥыра барда. Тобугун өлөрдө. Уҥа тобугун иннэ атаҕар көмүскэнэр ити туохтаах этэ, наколенниктаах этэ. Онтутун уһулла. Ол кэмҥэ Сыка Бүөргэ Курбан Шираев дьэ Алтан Уулга Джабаева Чечня бөҕөһүн кыайан иһэр. Лев Павлов сотору кэминэн тахсыаҕа. Ол, ол кэмҥэ оттон бу көбүөргэ икки уолбут хубуруччу тахсыахтара. Ньургун Терентьев Мехтихановы кытта киирсэр, Муса Мехтихановы кытта уонна Александр Авелов Кирчик Монгуһу кытта киирсэр. Ой, күүстээх уолаттары кытта түбэстибит. Онтон сы көбүөргэ Александр Копылова икки киирсии кэнниттэн тахсыаҕа. Смир, Смирнова диэн Дагестан кыыһын кытта киирсэр. Дьэ, салгыы тусталлар Сибиль Назарова икки нул ахсаанынан кыайан иһэр эрээри, дьэ, атаҕар эчэйиитин бэргэттэ. Хайдах эрэ ыарахан оҕусу туста сылдьар. Ону ити кыыс билэр, атаҕа ыалдьарын, онно билин дьэ атахха түһүөхтээх. Уҥа атаҕар, уҥа тобуга ыалдьар Сибиль Назарова. Дьэ, төбөтүн төбөбүтүн ылан кэннигэр быраатыыр Оо, дьэ да, Сибирь Назарова дьэ бэккэ. Икки баалы биэрдилэр. Икки баалы ылла. Олорон кэннигэр таһартарда, түөрт бииргэ буолла. Кэннигэр тахсан истээнэ биһиги киһибит тиэрэ хаайан икки баалы ылла. Олох эмиэ атаҕын туттар. Олох күүскэ ыалдьар быһыылаах тобуга. Олорон этэргэ дылы, оо, эмиэ олордо, эмиэ быраас наада билин уһуллан хаалыан сөп. Күрэхтэһииттэн. Э, турда, турда. Олох күүскэ ыалдьар быһыылаах атаҕа. Илиитин баайар Сибиль Назарова турдулар. Хонтуруоллуу сылдьар барытын түөрт бииргэ кыайан иһэр Сибиль Назарова. Саха, саха сириттэн тустар. Оба! Бэккэ ылан бырахта. Түөрт балл биэрэхтэрин наада иннэ. Уонна ыраас кыйыны Дьэ, биэрдилэр. бүттэ. Үөһэттэн баран баран дьэ. Уонна Сибиль доҕоттор саха хамаандаттан бастыгынан диэхэ дии. Финал аҥарыгар таҕыста. Онон дьэ финал, полуфиналлар бүгүн бу олохтоох бириэмэнэн 5 чааска буолуохтара. Саха сирин бириэмэттэн 7 чааска. Онон дьэ бастакынан Севиль Назарова таҕыста. өссө даҕаны хас киси баарый? Аха. Икки киси кэнниттэн Лев Павлов А көбүөргэ тахсыаҕа. Икки киси кэнниттэн. Кыргыттар кисибиттэрин кэннэ уолаттар тахсыахтара. Онно дьэ Лев Павлов кисиэҕэ. Билигин Шираев Курбан Шираев аҕыс нулга оҥордо ахсааны Курбан Шираев эрэллээхтик кыайан иһэр. Дагестан. Уонна да Курбан биһи сабаҕалааһыммытынан аныскы эргииргэ хамаандабыт капитанын кытта Константин Капронову тигисе отуоттар. Онтон Айсен Потапов Алан Кудзоевы кытта полуфиналга тахсан тустар иһин Эттээхэ киисилэри көрүөхпүт. 9 секунда хаалла. Сэттэ, алта, биэс, түөрт, үс, икки. Оксе, Жабаев кэнниэр тахсан икки баалын ылаатыыр даҕаны атааны ылбата. Э, Шираев икки баалын уон нулга оҥорору. Э, онон аҕыс нул ахсаанынан Европа чемпиона Курбан Шираев кыайда. Курбан Шираев кыайда. Дьэ, кыргыттар үс көбүөрүнэн киирсэллэр. Ол кэнниттэн дьэ Лев Павлов, Абубакар Муталиев икки хапсыһыы кэннэ А көбүөргэ, Б көбүөргэ Ньургун Терентьев уонна Александр Авелов утуу-субуу тахсыахтара биир хапсыһыы кэннэ. Онтон ыс көбүөргэ икки киирсии кэннэ дьэ Саша Копылова, Смирнова диэн Дагестан кыыһын кытта тахсыахтара. Онон дьэ бу аҕыйах хаалбыт кэмҥэ дии бэртээхэй киирсиилэри көрөр көрөрбүт хаалла. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Чермен Тавитов уонна ити Баяндуев тахсыахтаахтар. Аха. Кыргыттар таҕыстылар үс көбүөрүнэн. Кыргыттар, онтон сы көбүөргэ Копылова тахсыахта. О, арай Биэнсэтэлэрбит маған бары кыайбыттара буоллар алта бөҕөспүт. Оччоҕо билигин бары бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсүөхтээхтэр этэ. Хас да бөҕөспүт. Оччоҕуна дьэ финал аҥарыгар хас да буолбут тахсыан сөп этэ. Дьэ кэтэһэбит. Сыкабүөргэ билигин финал Ребикова диэн Белоруссия кыыһа уонна Тагирбек Тагирберген диэн Казахстан кыыһа таҕыстылар. Дьэ кэтэһэбит. Бу киисигэнтэн Копылова тахсар. Копылова Дагестан кыыһын кытта кисиэҕэ. Дьэ, хаҕыланна. Ребикова, Белоруссия. Оо, хайда, бэккэ бырахта Ребикова, Белоруссия уонна дьэ ыраастык ууран эрэр. Арааһа, түгэни кыайдаҕына билин Капулова билин аҕыйах сөкүүндэнэн тахсыаҕа. Ыраастык үөһэттэн быраҕан баран дьэ тута сытар. Бэккэ бырахта доҕоттор. Уһаппакка кэҥэппэккэ. Тутан баһатар, үөһэттэн быраҕама. Тушены биэрэн эрэллэр. Биэрэ сатыыр дигинэн. Усана бу белорустар даҕаны казахтар кыргыттара кэрэ аҥардар тустуулары үчүгэйдэр эбит да. Мировой да лидер буолбаталлар, мэлдьи бааллар. Куоттаран истэ. Куоттаран истэ. Тушетын биэрбэтилэр. Оттон ханаатын түһэрбэт, билигин өссө даҕаны оҥоруоҕа. Монголлар аҕыйахтар дуо? Кыргыттарга. Онно курдуга. Олох бу. Урут элбэх буолар турнирыгар олох. Анаан минээн кэлээччилэр дьахталлар тустууларыгар кыһыл көмүс мэдээл бөҕөтүн дьэ барааччылар. Окси, аны быһырыга Казахстан кыыһа. Икки баалы хурунна. Бырахсылаах кыгыттар эбит иккиэн даҕаны. Окси, күлүүс диэн бу этэргэ оҕолор оҥорор албастара. Күлүүстээн эрэр. Наһаа никки барбата булуо, маннык таһымҥа. Түөтөкки ахсаан. Ребикова индики сылдьар. Түөрт мүнүүтэ баар өссө даҕаны тусталлара. Саха ыалдьааччыларын көрөбүт. Манна олус элбэх киһи кэлэн дьэ бу мэһэн Лев Павлов кыттарын истэннэр, уонна Лев Павлов хайдах курдук былырыын киирсибитин көрөннөр бу эрэл кыыма үөскээн урукку Виктор Лебедев саҕанаҕа кэмнэри ханатан ылла. Этэргэ ылла ити биир туох барбыт ээ, самолет прямой рейстээх, быһа рейстээх. Билет суох этэ. Ол онно билет олох суох этэ. Эрдэттэн ылбыттар этэ. Ахсынньыга бүтэрбиттэр этэ олох. Ол иһин олус элбэх саха кэлэн көрө истэ сылдьар. Ол кэмҥэ Ребикова 8-2-гэ оҥордо. Ахсааны Дьэ, Копыловаҕа ыалдьабыт. Бу кэнниттэн. Дьэрэ бу Заур Батаевы көрөбүт. Олохтоох бытылыга дии. Кини Красноярскайга олохсуйбута. Виктор Алексеев олорор икки төгүллээх аан дойду чөмпүйүөнэ. Сөп сөп. Борис Будаев. Борис Будаев аан дойду чөмпүйүөнэ. Оҕото аан дойду чөмпүйүөннэрэ. Дьэ, иккис түһүмэх саҕаланна. Ребикова Тангиберген Казахстан кыыһа тахсан тустан эрэллэр иккис түһүмэхтэрин ахсаан 8-2-гэ. Ээ, Матвей Матвеев олорор. Манна туох мэһэйдээн көстүбэт. Матвей Матвеев олорор дьэ. Дьэ, эдэрдэргэ Арассыыйа чөмпүйүөнэ, улахан дьоннорго Россия үрүҥ көмүс призера, онно өр сылларга греко-римскэй тустууга дьэ сүрүн тренеринэн үлэлии сылдьыбыт Матвей Матвеев. Билигин Дьокуускай куораттааҕы тохсус нүмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар тренеринэн үлэлиир. Онно оттон манна бу Красноярскайга оҕолор эмиэ дьигэлбит эбит. Оннук аа. Онно сахалар мин сыспаппалаппын сахалартан соҕотоҕун Алиалиевы кыайа сылдьыбыта. Онно кэнники ким да кыайа илик буолаах дии. Тимур Пестерев үһүс буола сылдьыбытын өйдүүбүн. Онно Алиевка суох буолаах. Онон дьэ урут эмиэ биир эрэлбит этэ буолла Матвей Матвеев. Үс көбүөрүнэн кэрэ аҥардар кытаанах хапсыһыылара бара тураллар. Оо, Хунтаар делегацията. Павел Пинигин ытталар онно Николай Старостин олорор. Аҕа баһылыга дьэ Анатолий Васильевич Григорьев, Семен Андреевич Павлов баар, Кириэстээх баһылыга Александр Григорьев, Николай Прокопьевич Старостин баар эбит. Дьэ. Ити спортивнайдаах олорор Лев Павлов аҕата олорор. Семен Павлов. Ону үөһээттэн дьэ биир хаамай хаха иһэрин ярый ыалдьааччылара бытта. Рихар Барабанов, Ньургустан Уйманов олороллор. Дьэ, Александра Копылова тахсара аҕыйах мүнүүтэ баар эрээри манна тохтобул. Чэллин сиин бэйэтэ буолла даҕаны. Тоҕус түөккэ буолла ахсаан. Эрдэ бүтүөхтээх хапсаһыы дьигинэн бытта, уһаан кэҥээн хаалла. Бастакы түһүмэххэ киирээт даҕаны ыраастык ууран биһиэн сөп этэ. Дьэрэ, спорт министрэ Леонид Спиридонов олорор, ССП дириэктэрэ Михаил Пахомов, Николай Алексеев олороллор. Сэнни курдук. Леонид Спиридонов Ерегин турнирыгар призер буола сылдьыбыта. Казахстан аатыттан. Бүтэһик киссиитигэр дьэ ити балысыылаах киссиигэ хотторбута дии. Адам Батыровы кытта. Адам Батыров кубигы ылан олоротан испитэ төттөрү быраҕан баран дии. Бэйэтэ көрөн. Олимпиадаҕа барар сылыгар. Китинчи 12 сыллаах. Бытта. Онно Окжурек Татарабы кытта бааса кэлбиттэрэ дьэ Еригиҥҥэ. Онно ити куһаҕан баайдык туран хаалбыта. Дьэ, доҕоттор, Беларусь кыыһа Рибикова ыраастык уурда. Наконец-то диэхэ иһин биэртэн. Уонна билин дьэ Александра Копылова. На конференции победила Виолетта Рибикова, Республика Беларусь. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Александра Копылова Өлүөхүмэттэн төрүттээх. Билигин Олимпийскай эрэл училищетыгар дьарыктанар. Ким Кимич Холодецков салалтатынан дьарыктанар Александра Копылова эдэрдэргэ Россия чемпион, чемпиона. Смирнова Россия чемпионката буолар. Россия хас сыллаах призера дьахталларга Бэйэтэ оттон омугунан нуучча гынан баран кини Дагестан аатыттан киирсэр доҕоттор. Эрэ. Биирэ эдэрдэргэ Россия чемпиона, биирэ дьахталларга Россия чемпиона. Ыйааһын лидера. Хайда эрэ бычыннамы курдуга Александр Копылова, дии. Ур кыра баҕайы качаайы баайы буолар этэ, билин. Арый киппэ оҕус буолбут. Дьэ, аҕаланна. Александра Копылова аатырбыт быраттыылар. Ок, атаха киирдибит. Киирди киирэ атахха ыстанныбыт. Дьэ, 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 дьэ. Бал ылар киирбэт буолута. Бля, молодец, атаха киирдэ. Элитин контрол улдьар Смирнова мантан дьэ икки баллы ылыаханаада хайа даҕаны. О, ытан бистибит. Дьэ, мантан лампочкалыыр туохтаах, албастаах бэйэтэ. Короннай албастаах. Наһаа үчүгэй гылаһа дьэн көбүөр таһыгар таһаарбыта буоллар биир баалылаан хаалыахпыт этэ. Ону кини элбэх баалылаары дьэ кэнниэр тахсаатаата уонна мүччү тутан бистэ. Дьэ кыһыылаах наһаа үчүгэй атахтаан бараммыт. Оо, аха, дьэ куотта. Ыарахан балаһыйтан куотта Александр Копылова атахтан баран Дьэ, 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 тэбис тэҥэ киирсэ сылдьабыт. Оо, хайбии баалыбытын Көбүөр биэрдибит. таһыгар таһааран биир баалы биэрдибит. Тигинэн бэйэбитин дьыгылыахпытын сөп этэ. Бу иннинэ. Дьэ буоллун. Ахсаан биир нулга Смирнова. Туһатыгар Дьэ, атахха киирэн көрөбүт. Көмүскэнэр умса баттыыр Смирнова. Оо, умса баттаама кэннигэр таҕыста Смирнова. Уонна дьэ атахпытын ылла. Оо, дьэ. Растяжкалаан эрэр. Тохтоһоох. Тохтоһоох. Свисток болу кэлиэн надо манна дьэ. Оо, эргитээри гынна. Пока баал суох. Дьэ, бэккэ көмүскэннэ. Ахсаан 3-0-га Смирнова Дагестан кыыһын туһатыгар. Дьэ, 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 дьэ. Туох да биллибэт. Копылова дьэ. Бэккэ атахтаабыта бу иннинэ бастакы мүнүүтэлэргэ. Онон өссө биир атахтаан көрүөхпүтүн наада. Ол кэмҥэ Тавитов уонна Баяндуев биһи уолаттарбытын кыайбыт дьон тахсан эрэр. Ону кинилэргэ эмиэ кинилэри кэтээн көрөбүт. Арай хайалара эрэ финалга тахсар түгэнигэр дьэ биһи уолаттарбыт дьэ эмиэ санааны көтөҕөр хапсыыларга киириэхтэрин сөп. Дьон 5 секунда хаалла маныгы түһүмэх бүтэрэ. Ахсаан Нулускэ Смирнова Дагестан туһатыгар, Дагестан кыыһын туһатыгар Александра Копылова билигин аа-дьуо үлэлии сылдьар. Сүрбэ секунда хаалла. Бастакы түһүмэх бүтэрэ. Мээнэҕэр Копыловалаах иккиэн түһүмэх бүтэрин кэтэһэ дьаллар ыксаабаттар. Күүстэрин сэниэлэрин дьэ иккис түһүмэххэ хааллардылар быһалаах. Ким да үллүйэ сатаабат. Тардылаан көрөллөр. Дьэ, бастакы түһүмэх түмүктэн ахсаан 0-3-кэ Дагестан кыыһын туһатыгар Смирнова. Дьэ, Ким Кимыч Колодезников Александра Копыловаҕа дьэ уу иһэрдэр, сүбэ-ама биэрэр. Иллэрээ аһыл, иллэрээ аһыл кыргыттарбыт үөрдүбүттэрэ, олус элбэх мэтээли ыланнар. Хыспаппахпына үс түтүөттү мэтээли ылбыттара. Онон кыргыттарга эмиэ эрэл баар быдаһырыыга. Сибиль Назарова финал аҥарыгар таҕыста, онтон Александра Копылова билигин кыайар түгэнигэр арай кыайар түгэнигэр эмиэ финал аҥарыгар тахсыан сөп. Хоттордоҕуна даҕаны санаатын түһэрбэт, Смирнова финалга тахсаратон эмиэ сабаҕаланар, ол иһин үһүс миэстэ иһин салгыы киирсиэн сөп. Ол эрэн кыайыы наада биһиэхэ, кыайыы наада. 3-0 диэн оттон приговор бутапла. Бытта. 3-0 диэн рабочий. Ахсаан. Иккис түһүмэх саҕаланна. Ахсаан уларыйа илик. 0-3-кэ. Дагестан кыыһа баһылык өлүһүдэр кисини өссө бит атахтаата. Оо, туран кэллибит, туран кэллибит. Олортон бисте атахтаан баран, ону биһи кыыспыт туран кэллэр Копылова. Ынырык бай арсеналлаах эбит да. Копылова прием бөҕөтүн оҥорор, сатыыр, сөбүлүүр оҥорорун. Наада була бырахсыан да сөп. Онон кэтэһэбит. Билигин тугу эрэ толкуйдаабыт буолуон сөп. Оо, Копыловаҕа 30 сөкүүндэ биэрдилэр быһалаах арааһа. Оо, үлэлээ диэтилэр. Хата тылынан хэрити биэрдилэр. 2 мүнүүтэ 5 сөкүүндэ хаалла. Эрэ үлэлээ дииллэр бары Александраҕа. Мүнүүтэ биоһон хаалла. Бу Красноярскайга Егеригин турнирдарыгар Копылова хаһыс да кыттааһына, үһүс кыттааһына сыспаппылахпына. Кыыллаата манна дьэ боруонса медали былдьаһан турардаах. Дьэ, балтараа мүнүүтэ хаалла, дьэ. Оба! Үчүгэй. Тэбис тэҥэ киирсэ сылдьар. Тэбис тэҥэ киирсэ сылдьар. Манна дьэ манна киирсиилэргэ киһи сосуллан тахсар, кылааһа үрдүүр, опыттаах бөҕөстөрү кытта. Дьэ. Дьэ кытаат. Кытаат. Тохтоһуох, Смирнова даҕаны улахан тугу да оҥоро иликпит да. Ровно биир мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ үс сөкүндэ. Копыловаҕа даҕаны билигин өссө даҕаны эрэл баар. Убайдара Алексей уонна Петр олох бу хапсыһыыны көрө олороллоро буолуо диэн биһи бигэ эрэллээхпит. Бүөһүн сөкүндэ хаалла. Алексей Копылов манна бу триумфка балтыгар Еригин турнирыгар кыттарыгар көмөлөспүт этэ. Спарринг партнер да быһыытынан. О, атаха киирдэ! Копылова атаха киирдэ гынан бар олорон хааллыбыт. Олорон хааллыбыт. Бататан бан олоробут. Стойка буолла. Туруордулар. 31 секунда хаалан турар. Бырахсыахха наада, мэһэн аабар. Бырахсан көрүөххэ наада. Дьэ, сөбүлээн оҥорор лампочка диэн албаспыт баар. Онтуйбутун да боруобалаан көрүөххэ сөп. Бириэмэ бүтэн эрэр ол иһин. Хүрбэ эрэ күндэ хаалла. Бырахсан көрүөххэ наада. 14 сөкүндэ. 11, 10 сөкүндэ. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Бырах этэр ким кимимич. Бүттэ. Хомойуох иһин, Александр Копылова 3-0 ахсаанынан. Ол гынан бу хапсыһыыга Екатерина Смирнова Опыттаах бөҕөс буолантан арый ордук буолан биэрдэ. Ол кэмҥэ Тавитов, Чермен Тавитов Баяндуев киисилэригэр биир-бииргэ Дьэ биһи А көбүөргэ көһүөххэйин. А көбүөргэ билигин 30 секундынан Лев Павлов тахсар. Тоҕо диэтэр Мексика бөҕөһө алтан ууга кыайан иһэр. Билигин сотору кэминэн сүүрбэһэ күндэ хаалла. Билигин Лев Павлов А көбүөргэ тахсар. Соколова уонна Сагалакова диэннэр туста сылдьаллар. Эмиэ биэһин аҕыс киирэҕэ финал чиэппэрэ буолтура кыгыттар иккиэн ууллан хааллар интэриэһинэй баҕатык. Бу кэннэ Лев Павлов тахсыаҕа. Дьэ, Лев Павловы ыҥырдылар. Абубакар Муталиев уонна Лев Павлов Абубакар Муталиев туһунан этэн аһарбыппыт. Хасавюрттан төрүттээх Дагестан бөҕөһө Россия 2-сүүрбэ сыллааҕы боруонса призера 61 килэҕэ. Уонна Абубакар Муталиев Аан дойду чемпионатыгар кыттан турардаах. Эмиэ ол хүббэ биир дуу, хүббэ икки дууллаахха. Дьэ, Лев Павлов тахсан эрэр. Уонна бэһис миэстэ буолбута. Лев Павлов тахсан эрэр, дьэ иккис киситэ. Бу күрэхтэһиигэ Бастакы киситэ дьэ элбэх аһаҕас боппуруос бөҕөтүн үөскэппитэ. Биһиэхэ бытта Рамазан Абдурахимовы кытта дьэ бүтэһик сэттэ күннэ хаалбытын кэннэ хамнанан баалын ылбыта. Үс иккигэ кыйбыппыт. Билигин. Ону мин санаабар бу улахан баҕайы эппиэтинэс эмиэ хүктэриллэ сылдьар. Лев Павлов уол эмиэ хайдах эрэ илиитин атаҕын баайара буолуо. Хайдах төбөтүгэр эмиэ олоро сылдьар буолуон сөп. Ол эрэн бастыгы киирсиитэ кэнниттэн арыллыбыт буолуон сөп. Арыллыбыт буолуон сөп. Уонна дьэ билигин Россия улахан дьоннорго призерун кытта киирсэр межконтинентальный кубок кыайыылааҕын кытта Муталиевы кытта. Абубакар Муталиев. Дьэ, киирсии саҕаланна. Кыһыл муннуктан Лев Павлов, Россия былырыыҥҥы үрүҥ көмүс призера уонна 2021 сыллаах Россия боруонса призера Абубакар Муталиев. Муталиев бу иннинэ Руслан Желясовы кыайбыта. Эн эрэллээх оҕустук, элбэх баалынан диэхэйин. Ол Ильясов, Желясов Яков Павловы кыайан турар. Ол иһин холобура Яков Павлов бу икки уолаттары кыайбыта буолар Лев Павловтан көсүөхтээх этэ. Дьэ. Онон һин сетката үчүгэй соҕус этэ. Ону туһаммата. Ото манна биһи улаханнык это долгуйбаппыт диэн буолуо да, осена маннык уже үөрэнэн эрэбит Лев Павлов бастакы периодка улаханнык тугу да гыммат, наар оттон мэлдьи сэрэтиинэн утарсааччылары бал биэрэр да. Ол эрэн, дьэ, ити Дьокуускайга буолбут Россияҕа олох атыннык туттустубута дии. Эдэрдэргэ Россияны кыайарыгар. Бэйэтэ саҕалаан. Бэйэтэ саҕалаан, бастакы түһүмэххэ барыларын кыайталаан. Финалга эмиэ оннук этэ. Ол иһин ардыгар үлэлээччи. Ону баҕар быһырыыга уларытыа дуо диэммит кэтэһэбит. Дьэ, еще бата хамсанан эрэр. Хонно ханнын ылан баран дьэ биир илиитигэр хонтуруллуу сылдьар. Арбитр өссө төгүл Лев Павловка сэрэтии биэрдэ уонна дьэ 30 сөкүүндэ аахтарар буолла. 30 сөкүүндэ биэрдилэр. Лев Павлов нар кэтэһэ сылдьар. Бу Дагестан бөҕөстөрө бастакы түһүмэххэ үгүстэрэ нар баалларын ыла сатыыллар. Ол эрэн Лев Павлов көмүскэниитэ үчүгэй эрэ буолан тулуйа сылдьар бу. Биир баал барда Муталиев туһатыгар. Онон дьэ хайдах да балаһыанньаҕа Лев уже үлэлээн бааллатын наада. Бу атаха киирэн көрдө. О, көмүскэнэр. Төбүөккэ көмүскэнэ сылдьар Лев Павлов. Ол эрэн иккис түһүмэххэ бэйэбит үлүйэхпин даҕаны. Атаха киирдэ Лев Павлов. Дьэ, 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 дьэ. Оо, батта, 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 батта. Ыытымыахпын наада, ыытымыахпын наада. Илиитини, илиитин ылыахха наада. Почти быдьаан баадьар баһаата биирдэ кирэн көрүөххэ наада. Табыллыбата. Икки бииргэ. Дьэ, тардар, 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 тардар. Дьэ, пар үчүгэй бат илиитин ылан бараммыт. Дьэ. Үллээбэ оҥорбото. Дьэ, бэккэ тахтаата. Икки бииргэ. Үчүгэй, үчүгэй. Абубакар Муталиев муннугар олимпийскай чемпион Адам Сайтиев олорор. Онно Зелимхан Гусейнов икки чечен тренердара Зелимхан Гусейнов оттон биһи бэйбитинэн Лев Павловы олус үчүгэй билэр. Олус үчүгэй билэр. Россия сүрбэ биирдири сүрүн тренерэ болар. Онон дьэ эрэхтээх доҕоттор. Барытын күүстээх өрүттэрин, мөлтөх өрүттэрин барытын кэпсээбит буолуохтаах. Абубакар Муталиевка. Онотон Адам Сатиев курдук эмиэ биир опыттаах тустуук эрэ буолбакка, биир талааннаах тренер диэн быһыытынан эмиэ билэбит. Кини Разамбек Жамаловы эрчийэн Олимпиада чыпчаалыгар тириэттэ. Онон иккис периоду биһи долгуйа күүтэбит. Дьэ, тута таҕыстылар. Дьэ, илиилэрин биэрдилэр. Икки бииргэ. Ахсааммыт халбархай. Онон арыт оҥоруохха наада. Үс мүнүүтэ бар өссө даҕаны. Дьэ, Абубакар Муталиев билигин ыган хаҕалыыр. Оп, атаха киирдэ. Көбүөр таһыгар таһааран ахсааны икки киэҥ оҥордо. Ол орон хаачыстыбанан биһи кыайан иһэбит. Икки баллаахпыт ол иһин. Лев Павлов үлэлиэн наада. Маннык һырыттаҕына анара уол этэргэ дылы эрэл ылан билигин ахсааны элбэтэн биһэн сөп. Аны туран биири бэлитиибиппыта Николай. Лев Павлов күүскэ үлэлээтэ, оттон баалын ылыан баҕарда ылар ээ. Ылар ээ, ылар. Ону бэйэтигэр итэҕэйиэн наада. Итэҕэйиэн наада. Харса суох үлэлиэн наада. Эрэ хачыйбакка. Салгыы маннык бадаан оттон биһиэхэ эмиэ сирэти биэриэхтэрин сөп. Ол иһин дьэ билин хаамай тоҕоостоох кэм. Үлэлииргэ, баал хомуйарга. Дьэ, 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 дьэ. Үлэлиэххэ наада, блин, халлаантан баал ылан биэриэхтэрин сөп. Тоҕо диэтэр Сайтиев Адам Красноярскаттан сылдьар. Дьэ, ол иһин судьялар кини, кини диэки да буолуохтарын сөп, блин, муннугар олорор буоллаҕына. Ол иһин манна итэҕэтиилээхтик кыайыахха наада бу киһини. Бэйэбит эккирдэһэн үлэлээн, көрдөөн, Дьэ бу бэккэ үлэлээн эрэбит. Дьэ, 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 дьэ. Мүнүүтэ төрдөн хаалла. Эбии баал наада. 100% наада эбии баал. Маннык көмүскэнэ тахпына иһин биир тугура бэйрэхтэрин сөп. Ол иһин туора үлэ оҥоруохпутун наада. Лев Павловка очко наада. Бу маннык ыртахпына биэриэх этэрэ билин. Ол иһин үлэлиэххэ наада. Лев, Лев үлэлиэн наада. Мүнүүтэ уонаҕас хаалла. Ону Лев эмиэ өйдүүр. Бу! Лоп курдук биир мүнүүтэ хаалла. Ахсааммыт 2-2-гэ Лев Павлов хаачыстыбанан кыайан иһэр. Сэрэтии биэриэхтэрин сөп, ол иһин үлэлиэххэ наада. Эрэ банда арбитр туох киирийдэ. Куотума кэнни диэки Бу эһэр Ол ата билигин хайаан да баллыахха наада. Билигин 30 секунда биэрдэ да. Ох, ол ата билигин өссө биирдэ табахтар бахтатаана халлаантан бааллан биэриэн сөп. Ону өйдүөххэ наада. Ол иһин билигин киириэххэ наада. Ок! Киириэххэ наада, баалалыахха наада. Баалалыахха наада! Атахха киирдибит. Дэрэ доҕоттор. Ылыахха наада. Көбүөр таһыгар таһаарыахха наада, хаатар. Көбүөр таһыгар таһаарыахха наада. Лев, ону өйдүүр. Таһаарыахха наада. Аа, дьо таһаарыахха наада. Бириэмэ барыы көр. Бо, манаа үчүгэй. Олох өйдөөх опытыран иһэрэ көстөр. Этэргэ дылы атын киһи эбитэ буоллар инне икки баалы ылаары элбэх киһи биһиэхэ куоттарбыта инник Ахсаан үс иккигэ. Билигин биир баалы биэрдэхпитинэн даҕаны кыайабыт. Атака киирдибит. Опа! Молодец! Хайдах курдук? Мудалиевке биэрдилэр деді. Биһи уолбут оҥордо иннэ. Биһи уолбут оҥордо. Левка биэрдилэр. Ога аахпатылар. Үс икки ахсаана дьэ. Туох буолар? Челлендж икки өттүттэн түһэрэ буолуо билин. Көрүөххэ Дьэ манна Үс иккигэ. Аха. Лев Павлов оҥордо. Таблону көрүөххэйин. Лев Павлов 100% Лев Павлов оҥордо. Ол гаман көбүргэ үлэлиир арбитр Муталиевки биэрдэ дии тоҕо Оннук аха. Ол кутталлаах эрэ хачы. Онно инне Адам Сатиев бар. Куана диэн. Красноярскай уола. Муннугар. Дети туу барын оҥорон оҥорохтун сөп билигин. Иннэ биһиги судьуйаларбыт биһиги судьуйаларбыт үлэлиэхтэрин наада иннэ. Аны туран доҕоттор, бириэмэбитин көрөбүт, онно балтараа эрэ хүкүндэ хаалбыт. Арбитр илиитин көрөбүт, хайдах эбит? О, ким алы биэрдилэр? По два, по два биэрдилэр. Бес төккө биһи кыайын эбит, мүнүүтэ биир сөкүндэ хаалла доҕоттор. По два биэрдилэр, аны туран билин аны Дагестандар челлендж бырахтылар. По два биэрдилэр иккили баалы ахсааммыт биэс төккө табыллан турар. Биһиги судьуйаларбыт эмиэ үллиэхтэрин наада күүскэ. Тоҕо диэтэр балыйтарымыахпытын наада. Бачча үчүгэйдик кыайан бараммыт мүччү туттахпытына дьэ этэргэ дылы бэйэбит буруйбут буолар. Лев Павлов эмиэ биһитини дьэ ууга хаарга түһэттээн эрэр. Долгуйуу. Үрэхпит олох эп-эппэмнэс. Күөх экран нөҥүө олорооччулар эмиэ дьэ кэтэһии манаһыы долгуйуу. Лев Павлов туу, Абубакар Муталиев туу. Таблоҕа билиҥҥи туругунан биэс төккө биһи туспутугар тыган турар. Ол гынан баран дьэ судьуйалар манна мунньахтаан эрэллэр. Ол кэмҥэ Ньургун Терентьев туста сылдьар бу көбүөргэ. Ньургун Терентьев үһүс кисиитэ. Судьуйалар көрөллөр. Григорьев диэн күрэхтэһиибит сүрүн судьуйата. Уонна дьэ болҕойон көрөллөр. Биһи була олох. Дьэ мана Николай Николай Дмитриевич Николай Дмитриевич элбэҕи быһааран сөп. Федерация үлэһитэ, Россия Федерациятын үлэһитэ. Этэргэ дылы ыйааһыннаах киһи, төһө ыйааһыннааҕын эмиэ көрүөхпүт федерацияҕа. Дьэ, с замиранием сердца. Уу, дьэ да. Кэбит, удьалар тугу быһааралларын. Дьэ, хайдах эрэ Дагестан иһин ити диэн хуруктаах дьоннор көстөллөр. Тоҕо эрэ. Ханна? Ити судьяларга. Тугу эрэ сипсийэ олорор быһалаах. Дьэ, дьэ, өр көрдүлэр хатылааһыны. Ити бүтэһиккэ Лев Павлов 100% кини оҥорбута. Хамсаныыны. Киһитин, киһитин тиэрэ аһайбыта. Муталиевка тугу көрөллөр эбит? Обратный диэн этэ тыллар эбит. Ол гама ми көрдөххө захват Левка курдук этэ. Левка курдук этэ. Олорон куһаана диэн кэтэһэн баран сиһинэн оҥордо. Сиһинэн баттаан. Ону эргийбит курдук көстөн хаалла. Кини эргиппит курдук. Ол кэмҥэ. Бу көбүөргэ Ньургун Терентьев уонна Муслим Мехтиханов хапсыһыылара бара турар. Балтараа мүнүүтэ туһуннулар. Ахсаан 0-1-ге Дагестан бөҕөһүн туһугар ол гынан дьэ Ньургун Терентьев 2 баалы ылыах курдук буолла. Мехтихановтан уонна ылла доҕоттор. 2-1-ге Ньургун Терентьев кыайан иһэр. Бастакы период бүтэр 15 секунда хаалла. Ньургун Терентьев. Ол кэмҥэ диэн. Дьэ, 2-1-ге 11 секунда хаалла манныгы түһүмэх бүтэрэ. Үөһээ Бүлүү ыччата Ньургун Терентьев дьэ былырыҥҥы Ерыгин финалиһын кытта тэбис тэҥэ киирсэ сылдьар. Илэрэ алааҥҥа чемпионун кытта. Оннук. Дьэ бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Хадар Муса Мехтиханов нервнэйдээбит курдук. Эрэ кыппыһыл. Ыарҕата ыарҕатта Ньургуну. Холкутук кыйыам дьаһан аабыта булуо. Дьэ, онтон Лев Павлов киирсиилэригэр, дьэ, Абубакар Муталиев киирсиилэригэр тоҕо эрэ өр баҕайы көрдүлэр. Өр да өр көрдүлэр. Мин санаабар... Сөптөөх быһаарыны ылымаар ыллылар, элбэхтэ... Буккуһар киһи элбэх буолаҕа иннэ, ол иһин. Мин санаабар, 100% Лев Павлов кыайыахтаах ити киирсиигэ. Кини оҥордо. Көрөллөр да көрөллөр. Биһи эмиэ көрөбүт. Бу эриллэн Биһи уолбут оҥордо. Анараа уол этэргэ бэйэтэ инник буолбутун өйдөөбөккө да хаалла дии. Оҥорор санаата да суох этэ инник. Ол иһин биһи уолбут хамсаныыны оҥордо. Холобур, атаҕыттан иһэн тарда сатаабата. Бытта. Эргийэн эрэ хаалла иннэ. Дьэ, истэбит. Дьэ, доҕоттор, Оччоҕо өссө мүнүүтэ алта күндэ хаалла, ахсаан алта төккө буолуохтаах, билиҥҥи быһылынньаҕа. Биир баллы биэриэхтээхтэр. Челлендж проигран диэн буолла. Биир баллы биэриэхтээхтэр дуо? Хайа? Дьэ, бэт. Алта төккө, Лев Павлов. Мүнүүтэ. Биир секунда хаалла. Дьэ, халгы киселлер биир, биир секунда иһигэр. Биэримэхпитин наада, икки баала. Бүттэ. Лев Павлов полуфиналга таҕыста доҕоттор. Дьэ, алта түөккэ кыайдыбыт. Биэхэйин. Уонна салгыы кими кытта тустарын билин билиэхпит. Дьэ, молодец. Лев Павлов кыайда алта түөккэ. Дьэ, онон Лев Павлов финал аҥарыгар таҕыста дии. Аха, финал аҥарыгар. Наһаа үчүгэй. Олох. Икки олох этэргэ дылы бүтэһиккэ дылы биллибэт киирсиилэрди ким кыайбыта. Олох, уу дьэ, олох ыарахан киирсиилэр буоллулар. Олорон кыайаата кыайыы доҕоттор. Этэргэ дылы финал аҥарыгар таҕыста. Онон халгыы көрөбүт. Кэннибитин эргиллибэккэ эрэ иннибит хоту баран иһэбит доҕоттор. Уолбут наһаа долгуйар, бэйэҕит билэҕит, бастакы маннык этэргэ дылы фаворит быһыытынан кыттар Ерыгина. Онон наһаа элбэх киниэхэ этэргэ дылы сүктэриллэн сүктэриллэн баһадьар. Хайаан да кыайыахтааххын, хайаан да бастыахтааххын диэн. Ону улахан дьоҥҥо биирдэ да бастыы илик киһиэхэ сүктэриллээ. Ол иһин буолана кини ону уйан лидер буоларын көрдөрүөн наада. Дьэ, Лев Павлов Бу Россия лидерэ буоларын көрдөрүп аттыбытынан ааста Лев Павлов. Ол кэмҥэ Муслим Мехтиханов 12 көрүөх бэтэрээт түтүгэр 12-2-гэ кыайда Ньургун Терентьевы. Дьэ, бу көбүөргэ, бу көбүөргэ Александр Авелов тахсар уонна Кежик Монгуш. О, дьэ, Александр Авелов Эмиэ финал чиэппэригэр тахсан киирсэ сылдьар. Утарсааччыбыт дьэ олох этэргэ дылы хахаларга олох наһаа этэргэ дылы күүстээх утарсааччы элбэхтэ уолбутун бүөлээбит дьэ Кежик Монгуш. Элбэх хаханы кыайбыт уол. Бу киини кыайар олус уустук ээ. Дьэ. Кежик Монгуш. Онон Александр Авелов хайаан даҕаны кыайыы диэммит эрэнэбит. Төһө да күүстээх киһи буолбутун иһин. Тоҕо диэтэр киниэхэ ол онтон Россия таһымыгар Кежик Монгуш этэргэ дылы быйааһын фаворита буолбатах. Ол иһин Александр Авелов маннык түгэни мүччү тутумуон наада. Тоҕо диэтэр ити Мехтихана курдук уолаттар манна бааллар. Ол иһин олору кытта кисиэххэ наада. Онон Кежик Монгуһу дьэ кытта тэҥ байлаах уолаттар бу Авиалап. Онон дьэ ким кыайыыга дьулуурдаах аамай тон бүтэк секундаҕа дылы эмиэ кисси буолара булуо. Ким кытаанах аналаа дьэ кыайыаҕа. Лев Павлов полуфиналга кими кытта киирсэрин быһаарса дьаллар Артур Чебадаев уонна тувинец Кежик Седен. Онон дьэ ти Чебадаев дуу, Кежик Седен дуу илиттэн биирдэрэ биһи уолбутун кытта финалга ким тахсарын былдьаһыахтара. Аны бу Монгуш даҕаны, Авилап даҕаны иккиэн Коркин турнирын кыайыылаахтара буолаллар. Онон тэҥ уолаттар. Дьэ, ол кэмҥэ Айсен Потапов таххан эрэр. Сыка берге. Киһи хараҕа буккуллан халар хайатын көрөбүтүй? Онто биһи бу хапсыыны саҕалаан бараммыт бүтэриэхпитин наада дии саныыбыт. Онтон Айсен Потапов Алан Кудзоев киисилэрин кэпсии олоруохпут доҕоттор. Айсен Потапов Дьааҥы уола, Александр Белов Ньурба уола дьэ киирсэ сылдьаллар. Финал чиэппэригэр ханаан көрүн доҕоттор. Иригин турнирын бу кыһыҥҥы Россия чемпионата диэн ааттанар. Онно дьэ финал чиэппэригэр туста сылдьаллар. Иккиэннэригэр ситиһиини баҕарабыт. Улаханы хаҥарбакка. Икки көбүөрүнэн саха уолаттара икки көбүөрүнэн нул-нулга. Ахсаан нул-нулга. Кежик Монгуш Александр Авелов киисилэригэр 0-0 кимиэхэ 30 секунда биэрдилэр. Дьэ Кежик Монгушка 30 секунда биэрдилэр. Ол аата Александр Авелов дьэ 30 секунда тулуйда даҕаны биир баалы ылыан сөп. Оксе! Опа, төрт балга барда. Өттүктэн киирдэ. Дьэ, өттүктэн киирдэ. Өссө икки баал. Алта, нолга хана буоттар. Аха. Дьэ, өссө 30 секунда бар. О, тардар, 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 тардар. Дьэ, тардар. Александр Белов ырастык ураары гынар. Дьэ, хоннаанан татта. Аха. Өссө, өссө тат. Өссө биирдэ татта. Инне баалын биэрдилэр да уохту. Хаста да татта. Аты биир баалын дьэ биэрдилэр. Ахсааммыты көрөбүт сэттэн улга буолтата. Сэттэн улга да оттоор олох. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Өттүктэн өттүктэн түһэрдэ. Олох бүгүн бүгүнкү күннээхэ иккис өттүгө буолла дии. Иккис өттүт баллаах абарыгыта буолла. Ine кубик бырыгы наада. Кубикта бырагын. Кубик бырыгы наада Владимир Григорьевич. Кубик барыгын наада. Тоҕо дьэ элбэхтэр гиттэ. Мэһэн абар 11 нулга да буолуон сөп. Айсен Потапов уонна Алан Кудзуев киирсилэригэр дьэ Алан Кудзуевка көҕө оһохтук тустарын иһин 30 секунда аахтардылар. Ахсааннар онон 0-0-га. Дьэ, көрөбүт. Эбиэр туох да биэрбэтилэр. Икки балбытын биэрбэтилэр да. Онду курдук. Эттен улга буолла. Ити балаһын икки эрэ баала биэрдилэр. Оо, Айсен Потапов атахтатта. Эттен улга. Биир баалы биэрдэ Айсен Потапов. Дьэ, Александр Авелов хэттен улга доҕоттор. Хэттен улга. Дьэ, бастакы түһүмэх бүттэ. Уонна сэттэн тул диэн олох үчүгэй туох буолла Олох үчүгэй. Олох үчүгэй. Ол гынан баран биһи аһары бу кыйдыбыт диэн быһа хаҥарбаппыт. Испитигэр дьэ үөрэбит. Эттин олтан дьэ. Онда үчүгэй диэн түөрт баллаахпыт. Хэтте-хэтте буолар да түгэн түгэнигэр холобура качествонан кыайыахпытын сөп. Ол иһин холобура билигин Кежик Мондушка аҕыс балл наада. Ол кэмҥэ дьэ Айсен Потапов биир нулга хотторон иһэр Алан Кудзуевка, Алан Кудзуев дьэ Евгений Жербаевы кыайбыт бөҕөс буолар. Онно төн хениэтин элбэҕи хаалар буолуохтаах. Евгений Жербаевка Ол иһин Айсен Потапов хайдах курдук уһун тыыннааҕын билэбит. Ол иһин Дьэ, иккис түһүмэхпит саҕаланна. Александр Эвелов, Кежик, Монгуш. Александр Авелов, Кежик Монгуш киисиилэригэр иккис түһүмэх. Уу, дьэ, олох долгуйа олоробун. Иккиэн даҕаны олох долгуйабыт. Олох хаха эрэ барыта долгуйар буолуохтаах олох. Оо, таха киирдэ Кешик. Оо, дьэ бу Кешик Монгушанын нар иккис түһүмэххэ үчүгэй күллээччи. Оо, икки баалы хурунна, икки хэтте буолла. Балаһыанньа буолаары гынна дьэ. Манна партерга олох турмуохха наада бытта. Партерга олус күүскэ үлэлиир Кешик Монгуш. Онно беримиэххэ наада, стойкаҕа туруохха наада. Ой! Ой, елка! Өссө биирдэ киттибит. Көбөр тыһа таҕыстылар. Ахсааммытын көрөбүт. Сэттэ төккө диэн турар таблоҕа. Аха, хэтте алтаҕа оҥороллоро буолуо. Билигин кубик бырагыахтарын сөп. Хэтте алтаҕа буолла доҕоттор. Оо. О, Кежик Монгуш ылайбыт эрээри бу эмискэ тоҕо барар. Уол былырыын Андрей Бекренев эмиэ маннык хотторон иһэн хостообута, кыайбыта. Башир Магомедов эмиэ иккитэ инник хотторон иһэн хостообута дьэ. Кежик Монгуш уһун тыыннаах уол. Онон үлэлиэххэ наада. Александр Авилов билигин бэйэтэ үлэлиэн наада. Дьэ, көрүөх бэтэрээ түгэр балаһыанньабыт олох уларыйан хаалла бытта. Мүнүүтэ 55 баар өссө даҕаны. Өссө биирдэ абыраҕан түһэрэр киһи бэп буолуо этэ. Эмиэ да атахтаата. Оо, дьэ, ыарахан балаһыанньа буолла. Оо! Хэтте аҕыска буола түстэ. Аны манна эмиэ партерга күүскэ үлэлиир. Стойка буолуон наада. Дьэ, Александр Авилов ити иккис түһүмэххэ турар, туран халла. Туран халла. Үлэлээбэт ол иһин ити аҕыс баала биэрдэ. Доҕоттор, Лев Павлов кими кытта полуфиналга тустара билиннэ. Артур Чебадаев. Артур Чебадаев. Кежик сетенде 4-3 ахсаанынан кыайан Лев Павловы кытта финалы былдьаһар буллар. Доҕоттор, Онон, онон, дьэ, Миндишвили турнирын финала хатыланар буолла. Ерыгин полуфиналыгар. Дьэ, мүнүүтэ хаалла. Александр Авелов иккис түһүмэххэ олох үлэлии илик. Ол иһити аҕыс баалы биэрдэ. Били үлэлиэн наада. Үлэлээтэххэ эрэ кыайабыт. Үлэлээтэххэ кыайа. Тохтон хааллыбыт. Дьиҥинэн үлэлээтэхпитинэ бааллабыт дии. Дьэ, кытаат. Александр Авелов били үлэлиэн наада. Биир эрэ баал наада. Тоҕо диэтэ киниэхэ түөрт бааллаах. Ол иһин хаачыстыбанан кыайан тахсыан сөп. Дьэ, кытаат. Александр Авеловка ыалдьабыт. Үлэлиэн наада. Үлэлиэн наада. Биир кимэн киирии наада. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ Айсен Потапов ок биир балл ылбыт. Аҕыс аҕыска буолла биир кыайыны. Аҕыс аҕыска биир кыайыны. 39 секунда хаалла. Дьэрэ, 39. Эти түөрт баллаах быраҕыыбыт биһиэхэ Хари көмө тирэх буола сылдьар. Оп! Бэккэ Александр Белых атахтаата! Икки балл бар дуһуохту. Удьэ биэрелек биэр. Бар этэ. Ох! Молодец! Тулуйаха, үллээбитэ буол, үллээбитэ буол! Икки аҕыска доҕоттор. Молодец! Үллээбитэ буолар. Оо, эргитэн истэҕинэ. Бириэмэ булаалла. 12, 12. Үс көбөргө. Айсен Потапов биир-бииргэ Алан Кудзоева кыайан. Кыайан иһэр. Түдөннү сөкүндэ хаалла. Түдөннү сөкүндэ хаалла. А, бырастырын ырда. Бырастырын ырда. Кежик Монгуш ити инник кынааччы нар. Кынааччы уонна дьэ 16 секунда хаалла. 30 секунда хаалла. Айсен Потапов биир-биир ахсаанынан дьэ Алан Кудзоевы баһыйа тутан иһэр. Уонна атаакалыы сылдьар. Тугу да оторон баҕарбат. Өссө биир баллын баҕар. Көбөр тагыр таарда. Молодец. Айсен куотума, куотума, куотума. Икки бирге Айсен Потапов инники таҕыста. Дьэрэ. Дьэрэ. Сүрбэһи күндэ, сүрбэһи күндэ. Дьэрэ. Хүрбэһи күндэ хаалла. Ыга дьаха, ыга дьаха, тугу да оттормуохха. О, Дьэрэ. Шубаты көрүстэ. Уонча секунда, уонча секунда. Айсен молодец, өссө бэйэтэ үлэлиир. Уон секунда хаалла, тулуйабат. Тоҕус, аҕыс, сэттэ, алта, биэс, түөрт, үс, икки, кыайдыбыт! Кыайдыбыт! Ырастык кыайда, туше кыайда! Дьэ, Айсен Потапов! Дьэ, кыайда 2-1 ахсаанынан. Уонна ол кэмҥэ, ол кэмҥэ аны билигин Дьэ, Александр Амелов 12 аҕыс ахсаанынан кыайда. Дьэ, икки уолбут үс полуфиналга таҕыстылар. Айсен Потапов, Айсен Потапов уонна Александр Амелов Еригин турнирын финалын аҥарыгар таҕыстылар доҕоттор. Лев Павлов эмиэ үс уолбут таҕыста. 6-11, 7 уонна дьэ, 7 киллэхтэргэ. Хуу, дьэ үс ыйааһынынан полуфиналлар доҕоттор. Блин, аны Константин Капрунов бар. Аны Константин Капрунов. Оо, дьэ. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Костя гынан баран дьэ утарсааччы да Европа чемпиона, Ерегин чемпиона Курбан Шираев. Да. Евгений Жирбаев, Алан Кунзуев курдук бөҕөстөр кэннибитигэр хаалларан финал аҥары таҕыстыбыт. Дьэ, молодец. Айсен Потапов аттыбытынан ааһынар. Дьэ, илиибитин тутуһан ааста, Айсен. Тутуһан ааста. Көппөт, дьэ. Дьэ, инник тустуохха наада, хараманнайгыттан. Дьэ, билигин аны Константин Капрунов, Курбан Шираев. О, бииртэн биир үчүгэй киирсиилэр. Уу, олох. Киһи, би атахпытыгар турабыт олох. Бэйэбит туста сылдьар курдук. Дьэ, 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 дьэ. Александр Авелов. Аттыбытынан ааста. Дьэ. Дэлээтибит Александры. Молодец. Дьэ, Константин Капрунов. Улаханаһа баппыт. Утарсааччыбыт Европа чемпиона дьэ Курбан Шираев. Бу уолаттар Куркиҥҥа кисээдьиттэр батта. Онно ким кыйдатай? Онно Константин Капрунов кыйбыта батта. Ол иһин хайдара кыйбыт курдук. Сыыһа тиэм диэммин туттуннум. Сири көсүүлэригэр дьоттон Костя кыйан турардаах. Онно буланда биир хылга иллэрээ хыл бараларын кыйан турар. Де лидердары. Анзор Закуевы, Евгений Жирбаевы, Евгений Жирбаев туше кыйбыта, Исраил Касумовы кыайталаабыта. Ол кэнниттэн дьэ былырыҥҥы сезоҥҥа олох барыта табыллыбатаҕа Константин Капруновка ити Ерыгиҥҥа эчэйии ылбытын кэнниттэн этэргэ дылы наар хотторуу хомолтотун билэ сылдьыбыта. О, атаха киирдэ Константин! Атаха О, молодец! Онто бу быһырыыга дьэ ох оҥостон кэлэн киирсэ сылдьар бу Константин Капрунов. Кэнньэ тахсан икки баал ылла Константин Капрунов. Оо! Ээ, хайа икки баалы биэрэ Да, оҥор оҥором оҥорбутун кэннэ тохтотон бистилэр дии. Шөй баайда кити. Тардыбыта атаҕыттан онно төбөтүттэн тардан икки баалга тардан истэҕинэ тохтоон бистилэр. Дьэ, Константин Капрунов. Үлэлии Чурапчы уола Дьэрэ Константин Капрунов Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатын хапытаана. Атаха киирэр Курбан Шираев атаха киирдэ. Дьэрэ ахсаан икки нулга Константин Капрунов туһатыгар түөрт аҥаар мүнүүтэ бар доҕоттор. Түөрт аҥаар мүнүүтэ бар. Дьэрэ ол кэмҥэ дьэ ахсаан икки нулга уларыйа илик 4 мүнүүтэ 19 секунда хаалан турар. Константин Капрунов Саха сирэ, Курбан Шираев Дагестан киирсиилэригэр ахсаан икки нулга. Курбан Шираев атаха киирэн көрөр. Махмуд Магомедов бу Курбан Чираев тус тренерэ. Олох сүбэтин биэрэ олорор, хаһытыы олорор. Онтон Константин Капрунов оннугар Егор Терентьевич Пономарев олорор тус тренерэ. Константин Капрунов Хыспапалахтан бастакы тренерэ Данил Нестроев Билиҥҥи тренерэ Егор Пономарев. Хапсыһыы тарый уоскутуу быһыытыйда. Отут сөкүндэ хаалла. Бастакы түһүмэх бүтэрэ. Иккис. Дьэ, манна билигин бу периоду бал биэримиэхэ наада диэн саныыбыт. Уонна иккис период саҕаланыыта дьэ эмиэ. Дьэ, Ол кэмҥэ Заур Угуев Умаровы 11 нулга кыайан иһэр, толору тохтоппоттор. Өссө эргиттэ. Маннык самыха наада. Бу периоду этэҥҥэ түмүктүөххэйин. Дьэ, бастакы период Константин Капрунов, Курбан Шираев 2 нолга. Дьэ, Икки нулга. Икки нулга буолла. Түһүмэх түмүктэннэ. 30 секунда сынньаналлар. Вадим Семенов уонна Егор Пономарев тахсаннар уолларыгар сүбэ ама буолаллар. Этин-сиинин мускуйаллар. Отторунан далбаатаан тыын биэрэллэр. Баалын еще батылла. Эти хапсыһыы хаамай саҕалынтыгар Оны сүбүрдэ өссө икки баалын биэрбиттэрэ буоллар дии партиярга. Көбүөр кытыытыгар дьэ Инне төһө бары биэрин биһи көбөпөтө. Дьэ, 30 секунда аһа оҕуста уонна билин дьэ уолаттар иккис периодка Махмуд Магомедов уонна Майырбек Юсупов тренердара, Курбан Шираев тренердара. Дэрэ. Атаха киирдэ Курбан Шараев тута. Курбан Шараев атаха киирдэ. Көмүскэнэбит. Күннүттэн баттыы сылдьар. Атаҕын биэрэн бар. О, туран кэллибит. О! Ох, биэрэлик, биэрэлик. Билин да биэрэлик. Дэ, эргийэн, эргийэн таҕыста. Хонаанан танылла. Капрунов. Тобукпутун сэрэниэхпитин наада. Ага. Стойка, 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 стойка диэххэ да сөп. Кибалы биэхэ биэхэ өптө хайдах ту. Курбан Шараев олох Абытайдаах эриллиэ буоллахха да баалбытын биэрбэтибит этэ оттор. Баалбытын биэрбэтибит атахтанан бараммыт. Ыарахан былайынтан дьэ куотта Константин Капрунов. Дьэ молодец. Улахан эчэйиилээх этэ хата. Уу да. 2 мүнүүтэ хүрбаҕа сөкүндэ хаалан турар. Дьэрэ Курбан Шираев Европа чемпиона уонна Еригин турнирын бронза призера Константин Капрунов киирсиилэригэр. Дьэ ахсаан 2-0-га Константин Капрунов туһатыгар. Атаха киирэр Курбан Шираев. Көмүскэнэбит! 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 Ой, ёлка! Биэхэ биэрилэ дуохту. Бар, икки, икки лампа, лампа, лампа биэхэ биэрилэ да. Барыха надо. Икки баллы Курбан Шираевка биэрдилэр. О, барыха надо. Лампа вышка ханна бары. Егор Терентьев, Егор Пономарев, дьэ, челленджи бырахта. Накрывание да диэххэ сөп. Биһиэхэ икки баалы да биэриэххэ сөп курдук эмиэ этиэх этэбит. Бутта. Дьэ, Курбан Шираевка икки баалы биэрэн тураллар. Дьэ, Константин Капрынов. Ага, бу манна бастаан икки баал бу. По два биэриэххэ сөп манна. По два. Хойутан баай оҥорон бистэ дии. Хиигэр хытан баран оҥордо. Ыарахан оҕус эбит биэрэргэ кырдьык даҕаны. Билин бу челленджи биһи хотторуохпун да сөп курдук эбит дии. Хо, мен анаабар икки кигэ биэриэхтэрэ. Тоҕо диэтэр биһи уолбут икки баалын биэрэн баран халгыы оҥордо дии, бырахта дии. Ол иһин иннэ икки иккигэ биэриэхтэрин сөп. Константин Капрунов Курбан Шарай тэбис тэнгиси. Икки иккигэ буолуон наада. Ол кэмҥэ доҕоттор 57 килэҕэ биир полуфиналга тахсан эрэр Мексикаттан Браво Янг диэн биэс биир ахсаанынан дьикириккини Красноярскаттан Хумидовы баһыйа тутан иһэр эбит. Хумидов биһи билэрбитинэн Любомир Шейна кыйбыта дии. Онно. Бастакы эргииргэ. Манна дьэ О, Хумидов финаллаан хаалбыта буоллар. Дьэ, Ашейн. Икки баллан ылла Хумидов. Сүүскэ буолла. Дьэ билигин Ба, дьэ ол иһин оннук баар этэ. 2-2 диэн буолла дии. Ол түөт иккиэ, түөт иккиэ буолла, түөт иккиэ буолла. Ахсааммыт түөт иккиэ биһи туспутугар буолуохтаах. Дьэ, түөт иккигэ. Эһо. Бу көбүөрү. Э, бу көбүөр этилэр. Бу көбүөргэ эмиэ челлендж буола турар эбит. Э. Бу көбүөргэ эмиэ челлендж буола турар эбит. Заур Угуев уонна Имам Умаров киирсилэригэр онон ол балаһыанньаны биһи истибит хайа доҕоттор. Ол кэмҥэ Хайа да ол кэмҥэ Анзор Хумидов Красноярск буола. Красноярскай буола. Алты алты беске бүтэһик секундаҕа икки балга быраҕан Браво Яна кыайда Мексика уолун. Дьэ да. Онон Ашейын билин даҕаны баара. Уола финаллаан. Биир абытайдаах эмиэ финал чиэппэрэ буолуоҕа. Начин Мунгуш уонна ким этэй? Начин Мунгуш уонна Магомед Абдурахманов. Абдурахманов. Икки бииргэ. 2-1. Ол гынан баран билин. Выиграем була хайдах. Выиграем булар булла. 2-1 диир. Дьэрэ, манна икки үскэ диэн буолла. Икки үскэ дьэ ыарах дигинэн чэ буоллун. Биир балл наада биһиэхэ. Биир балл наада. Улахан тугу да сүтэрбэтибит. Мүнүүтэ биэһон баар, өссө даҕаны Константин Капрынов биир балл ылыан наада. Курбан Шираевтан. Атаха киирэр. Аха, атахтаатыбыт. Дьөрө бэккэ атахха киирдэ. Оба, кэннин тахса икки баалыллыбыт. О, bir bir тоҕо биэрдилэр. Бириттер иккитимэ икки баллы астыгылла дьэ. Төдүскэ оҥордо кэннин тахсан икки баллылла. Дьэрэ билигин үлэлиир. Опа, накат бар. Икки баллыллыбыт. Ахсааммыт алта үскэ болу түстэ. Алта үскэ. Опа, сүбүтэ. Сүбүтэ. Бар, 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 сүбүтэ. Таҕыс, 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 итте таҕыс. Аҕыс үскэ болла, аҕыс үскэ. Мүнүүтэ уһаатта хаалла. Дьэрэ. Константин Капрунов. Аҕыс үскэ кэйэнэ. Уоскуйуохха наада, уоскуйуохха наада, тулуйуохха наада. Бириэмэ барыахха наада, бириэмэ барыахха наада. Биир мүнүүтэ сэттэ күндэ хаалла. Дьэ, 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 уоскуйуохха наада, уоскуйуохха наада. Курбан Шараев эмэ кыһылайбыт. Дьэ, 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 дьэ. Бэт, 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 энник, энник. Көбүөр ортотугар кэлиэххэ наада, көбүөр ортотугар. Биэримэ, биэримэ! Ээ, хататтахха илик этэ Аҕыс түөккэ буолла, биэһин сөкүндэ хаалла доҕоттор. Биэһин сөкүндэ. Кутумуохха наада, кутумуохха наада. Шараев алайбыт палаах тыын тыын ылыан баҕарар. Дьэр аҕыс түөккэ буолан турар, аҕыс түөккэ. Биэһин сөкүндэ хаалла, түөт Биэһин сөкүндэ. очконан кыайын иһэбит. Константин Капрунов билигин аһары кэннин диэки чугуйбакка. Аха. Тохтоһох, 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 пока. Манна кимиэхэ? Оо, икки бал! Икки бал баар буол курдук этэ. Көбүөр таһыгар бырахта. Свисток энтэн. 32 күндэ. Кимиэхэ да бал суох. Аҕыс түөккэ, аҕыс түөккэ кыайын иһэбит. Дьэ, 32 секунда хаалла. Дьэрэ, аҕыс түөккэ, аҕыс түөккэ, 32 күндэ хаалан турар. 32 күндэ. Дьэрэ, Константин Капрунов, Хахайрен, Сүүмэрдэмэ хамаандата хапытаана уонна Европа чемпиона Курбан Шираев кисиилэргэ аҕыс түөккэ саха уола инники Биэс секунда хаалла. Костя таҕа киирэн баҕарар, гама кутталлаах. Кутталлаах, кутталлаах, кутталлаах. Төбөтүн биэрэн былдьатан бара сылдьар, атаҕыттан тутар. Тохтоо, мадохто халынна да. Опа! Костяҕа икки баал. Икки баалы ыллыбыт. Уон түөккэ буолла доҕоттор. Уон түөткэ. Үллэбитэ бол! Орма, орма, орма! Үллэбитэ, алта, бес, төрт, үс, икки, биир! Константин Капрунов! Ура! Константин Капрунов! Чурапчы чулуута дьэ! Биһиги хапытааммыт Константин Капрунов тоҕус алта ахсаанынан кыайда. Тоҕус алта ахсаанынан кыайда. Дьэ да, уонна төрдүс уолбут полуфиналга таҕыста. Төрдүс уолбут доҕоттор. Төрдүс. Түөрт уолбут Лев Павлов, Айсен Потапов, Константин Капрунов уонна Александр Авелов бары финал, полуфиналга таҕыстылар. Финал аҥарыгар доҕоттор. Уонна кими кыйдыбытый, Николай? Уонна Курбан Шираев. Курбан Шираев. Бу да, Евгений Жирбаев, Курбан Шираев курдук уолаттар кэннибитигэр хааллаттаан дьэ. Финал аҥарыгар таҕыстыбыт. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Уонна билигин Хынньалаҥ. Итэҕэлиитилээхтик. Тоҕус алта ахсаанна. Тоҕус алта. Ити ким үлэлиир, ким үлэлиир, ким тустууну көрдүүр, ол кыайар доҕоттор. Ону бу Константин Капрунов, Александр Авелов, бу Айсен Потапов, Лев Павлов туоһулаатылар доҕоттор. Ким үлэлиир, бастакы түһүмэххэ үлэлиир, бастакы түһүмэхтэн саҕалаан үлэлиир бүтэһиккэ дылы, уонна көрөн турбат, куоппакка үлэлиир, ол кыайар доҕоттор. Оннук тактикалаах тустаннар биһи уолаттар бу кыайдылар доҕоттор. Дьэ, доҕоттоор, Красноярскайга олохтоох бириэмэ биэһи төрдөн үс мүнүүтэ ааста, Дьокуускайга сэттэни төрдөн үс мүнүүтэ ааста. Бу кэмҥэ доҕоттор, биэс саха тустууга Ерегин турнирын полуфиналларыгар киирсиэхтэрэ, финал аҥардарыгар ол курдук биир хапсыһыы кэннэ Севиль Назарова тахсан Анна Скиренко диэн кыһы кытта киирсиэҕэ Краснодар уонна доҕоттор ол кэннэ дьэ аны биһи уолаттарбыт тахсыахтара олох сахалар манна Красноярскайга дьэ өрө туруммуттар аҕай үөрүү-көтүү харахтарбыт олох бары чаҕылыйа сылдьаллар барыта ол көстө олорор биһиэхэ Лев Павлов полуфинал Александр Авелов Заур Угуйугу кытта киирсиэҕэ уонна сэттэ уон килиэҕэ доҕоттоор икки саха уола дьэ финалга ким тахсарын бэйэ-бэйэлэрин иккардылар быдьыахтара Айсен Потапов ту Константин Капрунов ту Наһаа үчүгэй. Уонна оттон холобура кыайбыт бөҕөс финалга Загир Шахиевы кытта эбэтэр Давид Баевы кытта иккиэн аан дойду чемпионнара күөн көрсөллөр. Онон биһи уолаттарбыт өттүлэригэр, сеткаларыгар фавориттар быһыытынан Курбан Шараев уонна Евгений Жирбаев этилэр. Олору оттон кендери хааллартааннар. Анзур Кудзуев аны баар этэ. Онон барыларын кэннигэр хааллартаан диэн олох үчүгэй уонна хаама үчүгэй диэн кимэн киириилээх тустууну көрдөрдүлэр. Бэйэлэрэ үлэлээн дии. Олох ыллылар, куота сылдьыбатылар, хас да олох үлэлээннэр. Кыайдылар. Онтон Константин Авелов дьэ Александр Авелов. Ээ, Константин Капрунов диэн бу тыйдым. Александр Авелов ити Кешик Монгуһугутта эмиэ олох күүскэ үллээн өттүгүн да оҥордо, накаттарын да оҥордо. Дьэ, холобура, хэттэ аҕыска оҥотторон да баран үллээн дии. 12 аҕыска кыйды. Николай бүгүн күнү быһа этэ сатаатын сахалар үлэлээн кимэн киирдэхэ биирдэрэ кыайаҕыт диэн онкобутун дьэ итэҕэтэннэр ити эппит уолаттарбыт бары ситиһилэннилэр. Онтон дьэ Лев Павловпут пока хайдах арабытты да. Ыарахан оҕусту кисээдэр дии. Ол гыммыта результат бар. Ол гынан баран дьэ бастакы киситер кини бүтэй секундилерге баалын ылбыта. Онно дьэ билигин финал чепперигэр Абубакар Муталиевыттан эмиэ ыараханнык ылла. Мен абар Лев Павлов ити төһө даҕаны холобура ыараханнык кисибитер холобура ити хим бир улааппыт кылааһын көрдөрөр. Хим бир хостуур дии. Хостуур ити ата улахан кылаас диэн. Улата сыыйа баайа уолбут ити улахан дьон тустуутун өйдөөн билигин хомуллар буолан эрэр уонна наадалаах баалларын иһин бир ыла сылдьар. Бириэмэтигэр. Бириэмэтигэр ыла сылдьар. Урут Виктор Лебедев эмиэ оннук ылар этэ дии. Холобура ким даҕаны ол нэһиилэ кыайда диэбэт этэ дии. Наадалаах баалларын иһин бир ылар. Ол иһин Лев Павлов эмиэ оннукка үөрэнэн эрэр диэн сабаҕалыыбыт. Уонна оттон билигин арый этэргэ дылы ньуччалыы эттэххэ эрэлин ньуччалыы эттэххэ увереннаһан ыллаҕына дии өссө күүскэ кыайар буолла. Онон полуфиналга Артур Чебадаев диэн бу Красноярскай олохтоох уолун кытта киирсиэҕэ. Артур Чебадаевы кытта ровно биир ый анара түөр Саҥа дьыл ахсынньы дьэ буолаары турда Саҥа дьыл буолаары турдаҕына ахсынньы 29 күнүгэр дии финалга 5-1-гэ этэ да Эрэллээхтик кыайбыта. Эрэллээхтик кыайбыта уонна холобура киниэхэ тренерэ Николай Романович Данилов этэр этэ биир старт наада диэн. Ону Миндиашвилига кыттабыт диэбиттэрэ. Ол ол иннэ Дьокуускай куорат чемпионаты кыттабыт диэн талаһа дьыбыттара. Ону Миндиашвилига кэлэн кыттыбыттара. Уонна ол кыттыбыта эмиэ эбии туох буоллаҕа объем эптэҕэ дии. Дьэ. Манна биири бэлиэтиэхин Елизавета Смирнова Дагестан кыыһа финалга таҕыста. Ол ата Александра Копылова боронсу медали былдьаһар тутуохтаах буолар. Кыах үөскүүр киниэхэ. Дьэ. Дөрө, Севиль Назарова тахсан эрэр. Александра Скиренко уонна Севиль Назарова. Севиль оттон Еригин турнирыгар боронсу медали кэтэ сылдьыбыта. Билигин ону дьэ хайыаннаадабыт да. Мин өйдүүрбүнэн сыыспат буоллахпына бу Севиль Назарова урут кимҥэхэ дьарыктанар этэ. Салтан Засеевка. Пермьтан кэлбитэ кыра-кыра сылдьан дии. Юниоркаларга туста сылдьан кэлбитэ чэ 7 сыл буолла баһылаах. Ол кэнтэн нар хаха хэрин чиһин көмүскүүр Олимпийскай училищетыгар үөрэнэр. Онон буллаҕына бэйэбит кыспыт. Бэйэбит кыспыт. Билигин булана Ким Кымич Колесников хаалтатынан дьарыктанар. Омугунан Азербайджанка. Анну. Севиль Назарова. Билигин Саха сирин сөбүлээн онно олорор. Саха сирин мин дойдум диэн ааттыыр. Уонна оттон сүүмэрдэммит хамаандаҕа сылдьан биһиэхэ Саха сиригэр элбэх мэтээли аҕалбыта Россияттан даҕаны, Еригинтэн даҕаны. Уонна бу Саха сиригэр сылдьан эбилиннэҕэ дии. Олох улахан ситиһиитэ олох кыыс кэлбитэ. Онтон дьэ бу Саха сиригэр дьарыктанан, Саха сиригэр олохсуйан бу дьэ маннык таһымҥа таҕыста. Дьэ. Хапсыһыы барда. Александр Скиренко, Краснодар. Кыыһа. Бу иннинэ тобугун улаханнык эчэппит курдук көстөр этэ дии. Тоҕо диэтэр иккитэ быраастарын ыраһа тобуга ити уҥа атаҕар тобуга күүскэ мэһэйдиир этэ. Билигин онтута мэһэйдээбэтэр ханнык диэн баҕанаалаахпыт. Хапсыһыылар А уонна Б көбүөдэринэн ыытылла тураллар. Икки көбүөрүнэн полуфиналлар. О, Александр Богомоев кэллэ ити хаатыскаҕа түһэ турар. Бу манна баҕар кыттыа диэбиттэрэ, ол эрэн кини Хаҥалас хапсаҕайын талбыт. Онно онно сотору кэминэн онно көтүөҕэ. Хэттон 5 киилэҕэ киссэр диэбиттэрэ. Онон доҕоттор дьэ ханна даҕаны күөх экрантан ырааппаппыт. Билигин олох утуу-субуу сахалар тахсыахтара. Ото бу хапсыһыы кэннэ өссө икки ыйааһыҥҥа кэрэ аҥардар киирсиэхтэрэ. Ол кэннэ дьэ Лев Павлов саҕалыы, онтон Авелов, Угуев, ол кэннэ дьэ Потапов, Капрынов. Дьэ, саха былааҕын көстөр, Бурятия былааҕа биирэ бииринэн аччаабыт ээ, биир хаалбыт. Билиэттэн Николай, бу полуфиналлар иннилэригэр 15 мүнүүтэ тохтобул буолан ылбыта дии. Онно фойеҕа кофе тахсыбыппытар дьэ ылбытта. Дьон бөҕө тоҕуруспут, бары үөрэ-көтө сылдьаллар, сахалар олох харахтара хандааран. Ну, Киһи хаддара. Наһаа да элбэх киһи кэлбит эбит хаха эрдэн дии. Хаха эргэ дьэр курдуккун. Таҕыстын даҕаны кафе иһэ барыта хахалар, хахалы, хахала ырыта тураллар. Аны журналистар барыта ити журналистар олоро иһиллэри барыта хахалар олороллор. Ол иһин элбэх киһи кэлбит. Оппа, Севиль дьэ кини тахсан икки баалы ылла. Уонна киниэхэ 30 секунда аахтарылла сылдьар этэ. Ону сотор буолла уонна дьэ иккин олга инники таҕыстыбыт. Севиль Назарова. Хо, хим бир ааҕаллар э. Хо. Балылла. Бириме бүтүн ылла. Ону аныгы быраабыланан итин интиэтэ хотуллуохтаах диэн быһаарбыттара судьуйалар ааспыкка. Ону били көрүөхпүт. Баҕар эбиэхтэрэ дуу хайдах. Дэрэ Севиль өссө төгүл киирдэ уонна ахсааны үс нолга ордо доҕоттоор. Хайдах эрэ хайдах эрэ олох улахан таһаарбаппыт испитигэр үөрэбит финалга чугаһаан эрэбит. Лучшие спортивные результаты чемпионка России 2024 года, победитель международных соревнований, победитель Кубка Ивана Ярыгина 2022 года. Утарсааччыларбыт туох? Утарсааччыбыт буллаҕына Россия чөмпүйүөнэ Еригин чөмпүйүөнэ Скиренко ону үс нуга кыайан иһэбит. Бастакы түһүмэх бүттэ. Үс нулга Севиль Назарова. Бары бэккэ билэбит. Еригин турнирын түмүгүнэн дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар дьэ Европа чемпионатыгар ким барара быһаарылларбыт да. Оннук. Урут буоллаҕына призердар чулаан иккис миэстэ буолбуттар, уонна биир үһүс миэстэ аан дойду кубогар кытталлар этэ дии. Билигин холобура Россиялары онно киллэрбэттэр, ол иһин Европаҕа да кытыннахпытына махтал диэбит курдук. Ону бэт эрэйинэн киллэрэллэр дии. Быйыл былырыын киллэрбэтэхтэрэ быһалаат. Аҕыйах киини киллэрбит. Икки киини үс киини киллэрбиттэрэ. Садулаевы киллэрбэтэхтэрэ. Хас да киини киллэрбэтэхтэрэ. Ону ити Дар ондук этэ. Дьэ, болҕойон көрөбүт. Иккис түһүмэх саҕаланна. Севиль Назарова кыһыл муннук үс нол ахсаанынан кыайан иһэр. Үс баалын үһүннэрин үлэлээн ылла. Кэнниэр тахсан уонна көбүөр таһыгар таһааран. Быйыл оттон эрэх турахананабыт Араас станцияларбыт барыта бүтэннэр улат кыайыылаахтар. Оо, бэккэ бырахта. Түөрт баалы соруннубут доҕоттоор. Ахсааммыт көрүөх бэтэрээттэр сэттэн олга буолла уонна дьэ кутталлаах балаһыанньа тута сылдьабыт. Оо, хана бэйэбит бараарыныбыт дии доҕоттоор. Манна куотуоххунаада хайаан даҕаны. Уу, хата дьэ кыл мүччү куоттубут. Төбөтүн былдьатан баран сылдьар ахсааммыт сэттэ иккиэ буолла да? Сэттэ бииргэ дуу? Сэттэ иккигэ. Сэттэ иккигэ. Икки мүнүүтэ бар өссө даҕаны. Өссө даҕаны икки мүнүүтэ бар. Түөрт балга бэртээхэйдик түһэрдибит. Александра Аскеренко олорор, эмиэ тыын ылар. Дьэ, күүстээх кыайан иһэбит. Эттэккигэ Россия Еригин кыайыылааҕа. Севилья атака киирэр уонна мантан дьэ түөрт баллы ханаада. Түөрт балл. Биэриэххэ наада. Уон Икки баллы биэрдилэр дии. Иччэ үһэттэн көтөҕөн өрө баһан таһааран бырагыга дьэ түөрт баллы харса ох. Туох бырагыха наада инне? Кубик. 9-2 буолла. 4 балла диэн оннооҕор дьэ манна көрөөччүлэр хаһытыллар. Мин иһиттэхпинэ сахалар буотах. Бырахта. Аха. 11-2 буола түһүөхтээх. Ок, хана Севиль Назарова кубига төттөрү бырахта. 9-2 кыайан иһэбин диэтэ. Хапсыһыы түмүктэнэр өссө даҕаны бириэмэ баар. Ол гынан баран дьэ, Сибиир. Тиһэҕин быспат. 9-2-гэ мүнүүтэ 25 хаалбытын кэннэ. Чубата атаҕын куоттаран бистэ Севиль. Дьэ, былырыыҥҥы Биир мүнүүтэ 0,5 секунда хаалла. Ахсааммыт уларыйбакка турар 9-2 Севиль Назарова саха ириттэн сылдьар кыысчаан. Баайы тутан иһэр уонна дьэ Былырыыҥҥы Россия чемпионун кытта киссе киссе сылдьабыт. Баалбытын биэрбэппит доҕоттоор. Кутталаах балаһыанньа буолла. Икки баалы биэрэн бистибит. Оо, ну дьэ төбөтү куоттарыахха наада. Куоттар куот. Оо, доҕоттоор. Эйсте. Куотуохха наада. Куотта, куотта, куоту, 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 куоттубут. Ахсааммыт 9-6 буолла. Төрдөн бистик күнтэ хаалла уонда. Оо, дьэ доҕоттор. Ыарахан, оо, наһаа үчүгэй кыайан иһэммит. Турция баран хааллыбыт. Дьэ, опыт диэн инник Россия уонна Еригин чемпионкатын отно маһынан оҥорбоккун. Былырыыҥҥы Россия чемпион. Ол грамота Севильга туох да диэбитин чугас сылдьар эбит лидердарга кытта. Олох Эрэллээхтик финалы Елибизия тутан тураммыт да. Победила Александра Скиренко, Краснодарский край, и вышла в финальную часть соревнований. Үрдээх дьэ кыһылах Олох аҕыйах күндэ хаалбытын кэннэ. Төрдөн секүндэ хаалбыта. Дьэ. Иннэ дигинэн арый төбөлөөхтүк тустубута буоллар дьэ. Скоренко олох бутта да. Ханна эрэ кый уже бэринэн маһыдьар курдук этэ. Сире хараҕа туттара-хаптара илистибит халайбыт курдук этэ гынан баран дьэ. Не тут-то было. Бэлэмнии сылдьыбыт эбит. На ковер приглашаются Надежда Буланная, Республика Беларусь, Ульяна Тукуренова, Республика Бурятия. Дьэрэ, алгыы кэпсиибит. Бу көбүөргэ Буланая диэн Белоруссия кыыһа уонна Тукуренова диэн Бурятия кыыһа тахсан киирсиэхтэрэ. Кыайбыттара 55, 59 киилэҕэ финалга тахсыаҕа. Дьэ, сотору кэминэн А көбүөргэ Лев Павлов уонна Артур Чебедаев киирсиэхтэрэ. Артур Чебедаев дьэ олох элбэх киһини соһутта. Красноярскайга ытылла турар буолан хайдах эрэ күүһүгэр күүс, сэниэтигэр сэниэ киирэр курдуктар, ыалдьааччылар уонна дьэ олох күүстээх уолаттары кыайталаан дьэ финал аҥарыгар таҕыста. Онтон бу көбүөргэ утууһубу Александр Авелов, Заур Угуев киирсиэхтэрэ, сотору кэминэн үс киирси кэннэ. Онтон Айсен Потапов уонна Константин Капрунов бэйэ-бэйэлэрин көрсүөхтэрэ. Айсен Потапов кыһыл муннуктан киириэҕэ, Константин Капрунов күөх муннуктан. Дьэ онон тулуйабыт. Үс киси кэнниттэн икки көбүөрүнэн дьэ хахалар киирсэллэр. Севиль Назарова Харсын финальнай программата иһин биир киирсиэҕэ. Кини боруонса медали былдьаһыаҕа. Кэрэ аҥардарга боруонса медалига өссө киирсэр кыаҕы ылыан сөп Александра Копылова. Кини утарсааччыта Елизавета Смирнова финаллаабыта. Биэһин киилэҕэ Дьэ, тыын ылабыт. Сотору кэминэн дьэ уолаттарбыт тахсаллар. Кыргыттар быһаарсаллар, онтон үс ыйааһыҥҥа дьэ финалистар ааттарын ол кэнниттэн эр дьоҥҥо билиэхпит. Бүөн сэттэ, 61, 70 киилэлэр киилэлээх уолаттарга. Дьэ, Евгений Жербаев олох хайдах эрэ ити кииситигэр дии быстан хаалла дии. Хаһан даҕаннык быстарын Жербаев рукаттан быстар. Иккис периодка наар быстар. Отун хайдах эрэ уота күүһүөх бата Былырыын холобура олох үчүгдүк кыттыбыта дии. Бараларын Былырыын бараларын бастакы периодка кыайбыта. Уон ууга дии. Оны хайдах эрэ тугу да табыллыбата дии бут. Эти Алан Кудзоев Жирбаевы хаттах кыайарга туох көрдөдө? А? Алан Кудзоев Евгений Жирбаевы хайдах кыайарга мастер-класс көрдөдө. А, оннук көрдөдө буолаах. Элбэх киһи үөрөппүтэ буолуо. Үөрэтиэххэ хөп, ити хапсыһыны. Тренердар. Онно дьэ. Онтон Константин Капрунов хамаандабыт капитана Курбан Шираевы 9-6 сааны кыайда. 2-3-кэ хапсыһыы хаамыытына кыттаран испитэ ол гымматык иккис периодя ортотугар бэттээхэй хамныылы оҕорон кыайытистэ. Онно дьэ бүтэһик икки сирэй көсүүтүр кыйда дии. Оннук. Икки бүтэһик киһитин кыайдаҕа дии. Коркиҥҥа кыайар, онтон манна кыайар. Курбан Шираев. Онон сибээстээн биһи ити кыйыны алхас кыйы диэн эппэппит. Кыйын кыйда, баһы тутар эбит диэн итэҕэйэбит. Иккиэн эмиэ даҕаны иккиэн финал аҥара көрсүбүттэрэ эмиэ да үчүгэй биир финалист 100% баар буолар. Онтон иккиэн анараа түтэр бааллара ол өссө үчүгэй буолуо этэ дии. Иккиэн финалга көрсүбүттэр буоллар диэн диэн баҕа санаа хаалар. Иккиэн даҕаны финалга тахсыбыттар тахсыахтарын сөп уолаттар була. Онтон мин саныахпар Айсен Потапов уонна Константин Капрунов 50 на 50 диэххэ Бүтэһигин кыайан турар Айсен Потапов. Айсен кыайан турар. Тарсайга. Дьэ. Тарскай финалыгар дии. Финалыгар. Кино оксаны кыйбыта Айсен. Аны ол нэми ханнара Тарскайга эмиэ кыайан тур кыйбыта. Ол иһин хайдах эрэ Капруновка табыгаһы тустуулаах буолан сөп дии. Ыарырҕатар кинини Айсены. Тэрийиригин турнира бастакы күнэ олох тыҥааһыннаахтык ааһан эрэр. Олох биир-биир сахала киирэ тураллар бытта. Ол иһин өйдөөн тренер хасын оттон үйүн арый атын буолуон сөп диэн биһи сабаҕалыыбыт. Тоҕо диэн оттон кыттааччытын да ахсаана аҕыйаан биэрэр. Былырыын Айсен Потапов Курбан Шираевка хотторбута. Туохха, Ерыгиҥҥа. Полуфиналга да? Уонна үһүс миэстэ буолбута. Ол иһин манна хас да киһи уруйбут. Холобура финалга Капрунов тахсара Баевтын эбэтэр Шакиевтин киссэрэ ордук диэбиттэр. Тоҕо диэтэ ааттаах суоллаах дьоннору кытта Капрунов үчүгэйдик киссээччи диэбиттэр эрээри, оттон Айсен да Потапов киссиэн сөп буолла. Батта. Ол иһин ким да таҕыстын биһиэхэ Хин биир хахата харбылла. Онтон хин биир кыайыы иһин киһиэхэ хайалара даҕаны үчүгэй, иккиэн даҕаны үчүгэй туруктаах дьаллар. Дьоннор. Ырыта сылдьаллар. Александр Айвеловка күүстээх тургутуу буолар. Олимпийский чемпион Завур Угуевы кытта дьэ тутуһан көрүөҕэ. Былырыын Константин Капрунов кыттыбыта буоллар диэн эрэ таайабыт эрэ булла дии. Былырыын эмиэ үчүгэй олох үчүгэй туруктаах сылдьан дии кыттыбакка хаалбыта. Онно барыларын кыайталыы сылдьар этэ. Евгений Жирбаевы тушилан кыайа сылдьар кэмэ этэ. Ол кэнниттэн хайдах эрэ наар табыллыбатаҕа күрэхтэһиилэргэ эрдэ туораан хаалар этэ. Онтон дьэ бу Ерыгин турнирыгар дьэ олох атын Капрунову көрдүбүт. Иллэрээ сыллааҕы Капрунову көрдүбүт. Бу хапсыһыы кэннэ өссө биир киси буолуоҕа. Валерия Дондупова уонна Евгения Олейникова кисиэхтэрэ. Ол кэннэ дьэ А көбүөргэ Лев Павлов уонна Артур Чебудаев тахсаллар. Дьэ, бурятиялар биир финалистаннылар. Бурятиялар уруккуттан кыргыттарга үчүгдүк киирсэллэр. Дьэ, онон уолаттары хотторор түгэнигэр кыргыттара абырыыллар диэн мэтээллэринэ. Школалара үрдээх күүстээх. Билин эмиэ биир бурят кыһа тахсыаҕа А көбүөргэ Валерия Дондупова Россия чемпионката, Европа чемпионката. Бу көбүөргэ икки раһаҕа судьуйата үлэлии сылдьар Владимир Карпенко уонна Николай Николаев. Урукку өттүтүгэр элбэх буолар этилэр дии. Онтон билигин былааны аччаабыттар. Оннуттан Виктория Барашкова кэлээччи этэ, өссө уолаттар, эдэр уолаттар кэлэллэр этэ. Оннуттан урукку судьуйалар эмиэ баар буолар этилэр кэлин кэмҥэ аччаабыттар судьуйалар. Олорон Владимир Карпенко дьэ ылсан эрэр. Күрэхтиһии аайы ыҥырар буолан эрэллэр. Владимир Карпенко онтон судьуйа быһыытынан эмиэ бэйэтин көрдөрүү үрдүк таһымҥа тахсыы диэммит эрэнэбит. Олимпиадаҕа тиийиэхтэрэ диэммит оттон Сыл хорук турар. Урут Семен Сергеевич Чердонов чугас этэ Олимпиадаҕа. Тоҕо диэтэр Олимпийскай сылга элбэх сүрүн киирсиилэри кууттаабыта Россия чемпионатыгар. Билин Николай Николаев туохха үлэлиир? Россия Федерациятыгар, ол Россия Федерацията кэллэҕэ дии. Хаха эриттэн биир худья кэл үлэлиһиддэр, улата Карпенко Владимир. Бу саха ыалдьааччыларын көрөбүт. Ил Түмэн депутата Прокопий Дмитриевич Архалеев олорор. Онно биир эмиэ кини доҕоро, биир эмиэ тустуу күүстээх фаната Прокопий Николаев. Эмиэ мэлдьи кэлэн көрөллөр, ыалдьаллар. Красноярскайга. Прокопий Дмитриевич олох биир да күрэхтиини көтөппөттү. Еригини чуолаан дии. Россияҕа даҕаны наар баар буолар булааччы дии. Ол иһин холобура хахалар инник көтүппэт дьоннор олус элбэхтэр. Үлэлэрин курдук кэлэр дьоннор бааллар. Олус элбэх фанаттар бааллар. Этэргэ дылы аан дойду чемпионатыгар эмиэ көтүппэт дьоннор бааллар. Онон ити эмиэ кэрэхсэбиллээх. Ону ол дьонун мээнэ көрөр буолбакка, кэккэ ситиһиилэр буолбуттарына аны көмөлөһөллөр, спонсордаан. Өйүүллэр. Ол эмиэ улахан хайҕабыллаах диэххэ сөп. Манна буллаана уонна уолаттары холор улуустарыттан кыттар уолаттар баабахтарына кинилэр туохтарын төлөөн тириэллэр бузустарын дии. Манна буллаана кыттарга 30 тыһыынча бөҕөстөн ону ити ааттаах уоллаах дьоммут кэлэн төлүүллэр, спонсордыыллар, проездтарын эмиэ уйуналлар. Доҕоттор, Россия сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренера Хаджимурат Салтанович Гацалов олорор. Мурат саха уолаттарын дьэ билити көрөр диэн бытта. Атытыгар Мурат Нухадиев олорор. Хахалар бэккэ билэҕит. Элбэхтэ хаха тустубута. Урут нар Виктор Степановы кытта илин-кэлин Түсүһэллэр этэ Егор Пономареву кытта 61 киилэҕэ эмиэ бэккэ киирсэллэр этэ. Билигин урут эмиэ бу Виктор Степановы кытта Россия көбүөрүгэр тустар уол Гамлет Рамонов Россия сүүмэрдэмэ хамаандатын начальнига буолбут эбит. Билин көрсөн кэпсэттим. Манна үлэлии сылдьар. Онон эдэр уолаттары үлэлэтэн эрэллэр. Хаджимурат Гацалова биһиэхэ икки сыл сүбэһитинэн консультанынан үлэлээбитэ. Онон саха уолаттарыгар эмиэ ыалдьар буолуохтаах иһигэр. Саха ыалдьааччыларын көрөбүт, доҕоттоор. Кимнээх бааллар это бары бэркэ билэр дьоммут олороллор. Дьулустаан Захаров биһиги коллегабыт, кини аттыгар Сергей Владимиров эмиэ тустуу маастара. Кимнээх бааллар манна Хунтаар былаҕа көстөр, Хунтаартар бааллар. спортивной школе Олимпийского резерва имени Гулайсара Сайтиева, тренеры Александр Сучков, Анна Баланева, первый тренер Терехин. Динара Кудаева, обладательница двух золотых медалей первенства мира 2021 года и Кубка Ивана Ярыгина. Дьэ, дьон элбээн эрэр. В синем углу ковра мастер спорта международного класса Елизавета Петрякова. Дьэ, А көбүөргэ Лев Павловы ыҥырдылар. Дьэ, А көбүөргэ. Борьбой занимается на протяжении 12 лет. Ей 21 год. Тренируется под руководством первого тренера Яковлева, действующий тренер Дмитрий Герчегов. Дьэ эрэ Лев Павлов А көбүөргэ тахсыаҕа билигин Артур Чебатаевы кытта. Миндиашвили бу ахсынньы ыйдааҕы күрэхтэһиитин финала хатыланар. Эрэ Лев Павлов, Артур Чебадаев. Ху! Көрөбүт, түөрт мүнүүтүнэн тахсар эбит. Түөрт мүнүүтэ диэн баар ини. Түөрт мүнүүтэ хүрбэһэ күндэнэн. Кэтэһэллэр да. Артур Чебадаев тустубут арааттабыт да. Тустубут араатта. Хадя орто байылаах уола быйыл Гынан бары бу кэлиҥҥи сылларга хайаата. Этте оннотон сахалары мэлдьи кайаджаачы дии. Оннук. Бытта Куркин да турнира буоллун, атын да күрэхтэр буоллун, мэлдьи лидердэр ахсааннарыгар бар. Орто байылаах тустууттан үрдүк диэхэ. Бытта. Она жетер отур кисер, онон Сэмээр, күтүөхэйин. Бурят кыргыттара иккис финалистаннылар. Валерия Дондупова. Эмиэ финалга таҕыста. Аты маны түгэнин туһунан этиэххэ сөп. Бу тохсунньу үрбөтө сүрбүбэс күннэригэр доҕоттор Саха театрыгар Коркин Андаҕар диэн спектакль буолаары турар. Эмиэ хаһыс да төгүлүн. Оннуттан сылдьыбатах дьоннор бааллар ээ. Бытта. Онон куоттараман доҕоттор билиэт олох түгэн мат бүтээччи. Онон тохсунньу сүрбэ түөрт, сүрбэ биэс күннэригэр Саха театрыгар Коркин Андаҕар спектакль буолар. Ону көтүтүмэн доҕоттор диэн иһитиннэриилээхпит. Артур Чебадаев. Дьэ билигин хас мүнүүтэ хаалла? 2 мүнүүтэ, 2 мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Дьэ, ыалдьааччылар олороллор. Николай Прокопьевич Старостин, билигин оттон кини үп министерствотыгар министр солбуйааччыта, ону таһынан оттон Сунтаар улууһун аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев, Сунтаардар халыҥ хамаандалара эмиэ баар. Николай Викторович Алексеев, Семен Андреевич Павлов, үрдүгэр дьэ ити эмиэ бизнесменнэр олороллор. Рихард Барабанов, Андрей Посельскай. Саша Захаров олорор эбит. Александр Захаров эдэрдэргэ Россия Валерьян чөмпүйүөнэ. Петрову кытта. Кэлэн уолаттарга ыалдьа сылдьаллар эбит. Дьэ Артур Чебадаев бэйэтэ ому тугунан Хакаста. Хакасияттан төрүттээх дии. Красноярскайга дьарыктанар. Лев Павлов о хаама сылдьар, көстөр, биһиэхэ. Оппа, дьэ, Курдаева диэн Красноярскай кыыһа дьиэтигэр-уотугар утарсааччытын ыраастык ууран кыайда уонна билин дьоҕотор полуфинал Лев Павлов. Биир мүнүүтэ хаалла. Лев Павлов тахсара. Дьаҥырдылар. Дьэ тахсан Начин Монгуш эмиэ таххан эрэр. Дьэ соһуччу финал аҥара дии. Аны бу уота холобура Лев Павлов Начин Монгуш тахаллара хэрэйиллэр этэ. Иккиэннэрин араабыттар этэ. Онтон бу кинилэр утарсааччылара соһуччу таҕыстылар. Артур Чубадаев мин кини тахсы диэн хадар хайабытым ээ. Полуфиналга. Ол гамон ити Начин Монгуш утарсааччыта Бутта эдэркээн уол Эмиэ Красноярскай уола. Эмиэ Красноярскай уола Хумидов диэн Хумидов, аха. Икки Красноярскай уолаттара дьэ финал аҥарыгар таҕыстылар. Бу бүһэһэтэ киилэҕэ өтөрүнэн буолбатах көрдөрүү. Аха. Холобура улахан ыйааһынаҕа таха орто ыйааһыҥҥа тахааччылар дии. Анзор Улишев, Исраил Косумов такки тустарын хаҕана. Онтон бу кыра ыйааһыннарга олох уохтар булааччылар бүһэттэҕэ. Красноярскайда. Оннооҕор Чебодаев даҕаны эрдэ алтын бииргэ тустар этэ. Онно. Билин кэлин биэн сэттэҕэ өҥүннүүр буолбут. Дьэр, доҕоттор, Лев Павлов былырыҥҥы Россия үрүҥ көмүс призера уонна кинини утары 2021 сыллаахха хүрбэ үстэригэр дылы Россия чемпиона, аан дойду үрүҥ көмүс призера хүрбэ үстэригэр дылы дьэ Артур Чебодаев таҕыста. Хакасияттан төрүттээх Красноярскайга дьарыктана сылдьар. Икки-үс сыл аҕа буолуохтаах Лев Павловтан. Те хас үс, үс сыл буолуо. Аха, үс сыл. Атын центральный көбүөргэ Монгуш уонна Хумидов таҕыстылар. Ол хапсыһын эмиэ биһи атын кэпсии олоруохпут. Дьэ, олус интэриэһинэй киирсии. Лев Павлов, Артур Чебадаев оттон өссө төгүл санатабыт биир анараа түркистэн турардаахтар. Миндишвили академиятын турнирыгар онно финалга Лев кыайан турардаах. На ковре А поединки встречаются борцы весовой категории до 57 килограммов. В красном Лев Павлов. Ону ол киирсибиттэрэ эмиэ да үчүгэй, эмиэ даҕаны туох буллаҕа дии. Үөрэтэр буллаҕа дии. Утарсааччыгын дии. Холобура күүстээх өрүктүн. Бэйэ бэйэлэрин да. Бэйэ-бэйэлэрин үөрэтэллэр. Онно аныскы маннык киирсэрэ үппүн диэн токуйдууллар былай. Начин Монгуш Хумидовтан 2 балл ылла, ахсаан 2 нолга буолла. Өссө 2 балл ылла, 4 нолга буолла. Эти таһына хапсыһыны кэпсиибин. Тустубуттара менюта буолла. Лев Павлов уонна Артур Чебатаев киирсиилэригэр ахсаан 0-0-га. Билигин Худья хэрэтии биэриэхтээх. Дьэ кимиэхэ биэрэр эбитий? Иккиэн даҕаны тугу да оҥорботтор, тутуһан баһадьаллар. Дьэрэ Артур Чебатаевка биэрээри гыннылар. Худья илиитин көтөҕөр. Аха, Артур Чебедаевка 30 секүндэ биэрдилэр. Олорун табылуоҕа суох дии. Тылынан хэрэттэ буолаахпытта. Табылуоҕа суох. 30 секүндэ биэрбэтилэр. Балтараа мүнүүтэ буолла тустубуттара. Оттон баҕар сыарым буола гынан хаддар Лев олох контролу сылдьар курдук дии. Оннук курдук. Дьэ, Дьэ, Чебадаевка. биэрдилэр. 30 секүндэ биэрдилэр. Дьэ, Лев Павлов толуйуон наада. 30 секүндэ, чана биир нулга болар. Кини туһатыгар. Синим борется мастер спорта международного класса Начин Монгуш. Хайа! Икки балл, икки баллы, икки баллы ылла быһалаахпытта. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ Ага, икки баллы Хумидов Монгуш 2 ке болла. Икки-иккигэ инньэ таҕыста. Дьэ, биири биэрдилэр ээ. Көбүөт төһө таҕыста диэтилэр дуу, хайдах дуу. Иккини биэрдилэр. Маннаттан Левка биир балл ылла, сорунна. Ахсаан биир нолга. Кыһыл муннуттан саха бөҕөһө Лев Павлов кыайан иһэр. Дьэ, биир 30 секунда Чабататахха умсан көрдө даҕаны. Көмүскэннэ Чабатаев. Бастакы түһүмэх бүтэрэ 24 секунда хаалла. Лев Павлов ыга сылдьар. Оо, ырастык ууран эрэр. Начин Монгуш. Ол кэмҥэ Тувин бөҕө Начин Монгуш бастакынан финалга таҕыста. Чэпчэки ыйааһыҥҥа 57 килиэҕэ уонна дьэ Лев Павлов, Артур Чебатаев биир кыайбыттарын кэтэһиэҕэ доҕоттор. Арсыҥҥы финалга. Дьэ, бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Лев Павлов туһатыгар биир нулга ахсаан. Монгуш аҕалаан да көрбөтө, ээ? Оннук. Олох эрэллээхтик кыайда. Роман Николай Романович Данилов, Вадим Эдуардович Семенов тренердэр кэлэн сүбэ-ама биэрэллэр. Артур Чебедаев бастакынан таҕыста. Лев, ото блин, баллын миэн надо. Оннук, а, блин, уһаппакка кэҥэппэккэ ылыан наада. Бэйэтин долгуппакка онно да? Тоҕо диэтэр бу Красноярскай буола. Онон хайдах пара биэриэхтэрин сөп. Дьэр ол кэмҥэ аны бу көбүөргэ Александр Абелов Заур Угуев таҕыстылар. Ото бу кэтэһэллэрэ буолуо, бытта. Хин биир отон ыйаһаннары биир-биир тэҥинэн ыыппаттар. Дэрэ, Лев Павлов билигин хайаан даҕаны үлэлээн ылыан наада. Маннык же киисэ сырыттаҕына Левка өссө биир сэрэтии биэриэхтэрин сөп гынан баран дьэ көрөн иһиэхпит. Биһи баҕа санаабытын этэбит. Икки аҥаар мүтэ баар өссө даҕаны. Дьэ Лев. Лев икки кый икки күүстээх хапсыылары аста. Онон арыллыбыт буолуон сөп. Бэйэтэ арыллыбыт буолуон сөп. Уонна дьэ манна итэҕэтилиэхтик кыайан наада. Россия лидерэ буоларын көрдөрүөн наада. Хаджимурат Гацалов көрө олорор олох олус болҕомтолоохтук. Оо, хана Левка сэрэтии биэрдилэр. Уонна 30 секунда аахтаран эрэллэр биһи олбутур доҕоттор. Инник булуохтаах этэ, ол иһин дьэ үлэлээн ылыахха наада. Оо, хайа бутугуй? Атаха киирдэ. Чабатай атаха киирдэ. Икки балл урунна. Өссө икки балл урунна. Левка биэрдилэр, икки баллы үс иккиэ буолла. Үс иккиэ кыйын эбит доҕоттоор. Дьэ, манна бэйэбит саҕалыахха наада. Бэйэбит саҕалыахха наада. Артур Чебедаев олох этэргэ дылы күүс уох өттүнэн олох кырдьык дэгиттэр уол олох Үс үскэ буолла. Ахсаан уонна билин Чебедаев инники иһэр доҕоттор. Оннук. Ити челленджим тугун бириэмэтэ пассив бириэмэтэ түмүктэннэ уонна дьэ билин үс үскэ биһи хотторон иһэбит. Дьэ эрэ, киирдэ. Дьэ, буо, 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 инник. О, Биир баал ылла. Биир баал ылла. Үчүгэй, үчүгэй. Түөрт үскэ. Мүнүүтэ алтаһа күннэ хаалла. Ити, баардаан ылар эбит да? Ылар. Баалын ылар, ону хадда эрэ биһитини наа долгутарын. Сөбүлүүр да хайдах туу. Аты бэйэтэ стиле оннук буолан хайдах да киһи уларыппат. Тута. Дьэ, биэс сөкүүндэ хаалла. Ахсаан түөрт үскэ Лев Павлов туһатыгар. Атахха киирэн көбүөр таһыгар таһааран Ахсааны бэйэтин туһатыгар оҥордо эрээри дьэ. Куттала билин Чебудаев сүсүрэрэ суох булан онно манна атахха киириэн сөп, бырахсыа хатыан сөп, онон дьэ эмиэ дьэ эрэхтээх. Ону бэйэтэ күүстээх баа уол. Онон киирдэ даҕаны ыппат. Көрдүбүт хайдах атаха киирбитин, Лев Павлов икки баал ылбытын көрдүбүт. 25 секунда хаалла. Аны билин аһары кэннибит диэки чугуйумуохпутун наада. Аны баал биэрэн биһиннэр дьэ. 15 секунда хаалла. Оо, хабытыгуй. Дьэ. Тилэхтэтэ астыбыт. 10 секунда хаалла. 10 секунда хаалла. Лев тугу доҕотторбот. Дьэ, көмүскэннэ, көмүскэннэ, көмүскэннэ. Уонна, уонна бириэмэтин көрөр. Уонна икки баллы хурунна Лев Павлов. Ерегин турнирын финалыгар таҕыста доҕоттор. 6-3-кэ кыайда. Бэйэтин спортивнай олоҕор бастакытын. Бытта. Бастакытын таҕыста. Уонна Россияҕа былырыын финалга тахсыбыта, ана Ерегиҥҥэ финалга таҕыста. Дьэ улахан дьоннорго. Онон дьэ кэтэһэллибитин курдук дьэ Начин Монгуш уонна Лев Павлов иккиэн финалга таҕыстылар доҕоттор. Онон хассын бастакы миэстэни дьэ икки фавориттар былдьаһыахтара. Туохтан улахан манна соһуччу түгэн буолбата. Чэ, биһиги биһон сэттэ киилэҕэ баҕар ким эрэ бронза иһин киирсиэ дии санаабыппыт дии. Ону уолаттарбыт бары бастакы эргииргэ туораан хааллылар. Атын уолаттарбыт. 6-3 ахсаана кыайдыбыт. Бытта. 6-3 ахсаана эрэллээхтик кыайда. Дьэ, уонна оттон бэйэтэ үлэлээн ылла. Ити бүтэһик кыайыылаах баалын. Дьэ аны Б көбүөргэ көһөбүт. Манна 61 киллээхтэргэ дьэ Александр Авеловы ыҥырдылар уонна Дьэ Заур Угуев тахсан эрэр. О, көрөн эрэ Лев Павлов уонна Заур Угуев бэйэлэрин аттыларынан аастылар. Аха. Олимпийскай чемпион, 57 киилэ уонна билиҥҥи 57 киилэ финалиһа Лев Павлов иккиэн аттыларынан аастылар. Бэйэлэрин. Дьэ, Хассан Артур Чебадаев боруонса иһин киирсиэҕэ. Лев Павлов хадара туох курдук ти наһаа үөрбэтэх курдук тоҕо диэтэр тустуутун астаматах курдук буолаах арый итэҕэтиилээх кини бал биэрэн сөбүлээбэт ол бар дии ону Европа чемпионатын э былырыын эдэрдэргэ Европаны кыайан баран эмиэ хомойбут этэ наһаа элбэх баалы биэрдим диэн ол иһин кини ити бал биэрэн сөбүлээбэт ол иһин хайдары астымматах тустуутун сөп ол кэмҥэ дьэ Александр Авелов тахсан туста сылдьар олимпийскай чемпиону аан дойду чемпионун утары туста сылдьар Заур Угуев былырыын 61 киллээхтэргэ Россия чемпиона буолбута. Ол эрэн аан дойдуга биристэн миэстэ тиксибэтэҕэ 61 киллээхтэргэ. Оно диэн японецка хотторбута. Онтон үһүс миэстэ иһин Америка бөҕөһүгэр хотторон турар Оруджепка. Онон бэһис миэстэ буолан турар аан дойдуга. Онон быһыырыыга мин интервью ылбытым бэҕэһээ. Онно иккистээн киирсэрбин кэтэһэбин диэбитэ. Онон ону кытта реванш ылаары 61 киирилээхтэргэ. Онно эдэрдэргэ хуолу арыйабын диэн 61-гэ көстүм диэбитэ. Бүһэн сэттэҕэ эдэрдэр бэйэлэрин көрдөрдүннэр диэн. Онно Лев Павлов уонна Начин Монгуш финалга тахсаллара буолуо диэбитэ. Ровно оннук курдук буолла. Заур Уев кини курдук билэр киһи суох буолла. Онтон полуфинал биир өттүгэр Черембен Тавитов Москва, онно Дагестантан Муслим Мехтиханов киирсэ дьаллар, онно мүнүүтэ 10 секунда ааспыт, ахсааннара 0-0-га. Чермен Тавитовка биһи эмиэ испитигэр ыалдьабыт дии. Онно Оттон Муслим Мехтиханов эмиэ аһаха улун кыйбытабыт да. Онуттан хайата даҕаны кыйар түгэнигэр хайара хаха Боруонсайын кисиэтэ Боруонса иһин киирсэр Дьэ, 30 секунд ааста, 30 секунданы Авеловка биэрбиттэрэ, 1-0-га Заур Угуев туһатыгар буолла. Өссө да балтараа мүтэ бар, маннаги түһүмэх бүтэрэ. Дьэрэ, Александр Авелов бэйэтэ үлэлээн бу иннинэ кыайтылаабыта хара маҥнайгыттан үлэлээн өттүгүн оҥорон, дьэрэ, накааттарын оҥорон, бэйэтэ тоҕута түһэн кыайталаабыта. Дьэ, быһырыыга хайдах буолар дьэ. Ол эрэн Заур Угуевтан баалалар олус устук. Сахалартан Заур Угуев ким да кыайа илик. Дьэ, билиҥҥи биир да киһи кыайа илик. Атахтаата Заур Угуев уонна кэнниэр тахсан икки баалы ылла. Ахсаан үс нуулга буолла. Урут Арыйаан түүтүрүн элбэхтэ киирсэн хотторбута. Дьэ, элбэх уолаттар киирсэ сатаабыттара Заур Угуевы кытта. Оннотон хайалара даҕаны кыайбатаҕа. Өссө икки баалы ылла накаттаан Заур Угуев кэнниэ тахсан. Ахсаана 5 нол буолла. 36 күндэ хаалла манныгы түһүмэх бүтэрэ. Бэйэн үлэлээ диэн хаатыылар хайда эрэ Олимпийскай чемпиону кытта тахан баран илиитэ атаҕа баайыллан хаалбыт курдук буолла Александр Авилов. Бу иннинэ олох харса суох кисийбитэ. Дьэ. Ик Бүттэ бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Дьэ, Заур Угуев 5-0 ахсаанынан кыайан иһэр сынньалаҥ буолла. Дьэ, уонна Владимир Григорьевич Яковлев, Вадим Эдуардович Семенов сүбэ-ама биэрэллэр, үлэлээ дииллэр. Дьэ, хасса бүтэрбит суох. Хим биир Бырахсара сатыыбыт. Бырахсара сатыыбыт, атаха киирэрэ сатыыбыт. Хадары бэйэтин эти өттүгэр түбэһиннэрин биэрэр боллар. Бытта да. Бэп болуота. Идишишвили хайдах курдук бырахпытын өйдүүбүт. Угуйубу. Ол иһин ким онно ким Начим Монгуш эмиэ быраҕа дибитэ түөрт баалга. Улан Удэ чемпионаты. Онон барыга хаһап. Кими бар барыга хаһап. Онно бу ыйаһана кыра. Күүһүнэн уоҕунан арый баһайа булуон дэһэп. Авела. Бүһэттэ киһитэ буллаа дии бу. Хаҥа тахсан туста сылдьар 61-гэ. Былырыын төһө даҕаны Россия чемпиона буоллар, оттон иһин биир күүс уох өттүнэн арый баһайтара буолуохтаах. Бу Александр Авелов ыйааһына улахан. Дьэ, дьэ, иккис түһүмэх саҕаланна. Ахсаан 0-5-кэ Завур Угуев туһатыгар. Үлэлиэххэ наада, киириэххэ наада. Бу иннинэ дьон бэккэ да үллээн ылаттаабыта. Оп, дьэ, дьаһаҕаланар, дьаһаҕаланар, үчүгэй баҕайы киирэ Харса хабар оһох. Бастакы эргииргэ Магомедовы кытта эмиэ олох хас оһох кииртилээн дии, атахха кииртилээн түөрт балга уһулаттаабыта, иккилии атахха киирэн. Оннук курдук эмиэ киириэххэ наада. Хасса оһох. Эрэ. Бэйэбитигэр итэҕэйиэххэ наада. Ол гымматан Забур Угуев кылааһа аһар үрдүк буолан да, бытта билиитин атаҕын баайа сылдьар тугу да отторбот. Барытын көрө сылдьар. Ыга сылдьар. Быыс хайаҕас биэрбэт. Ону курдук соһутан арай кыайыахха сөп дии бу кинини. Олох хибиэһи эрдэххэ тоҕута түһэн. Ону олох тута 10 баллылаан биспитэ дии. Киси халанаата кытта. Бу кинини Загур Угуевы кытта кэтэһэн манаһан тустан туһа оһох. Мүнүүтэ 19 секунда хаалла. Кини Ахсааммыт. Хим бир олох гроссмейстер была дии. Барта счетунан тустар. Онон кинини кытта инник киирсэн туһа оһох. Аажу киирсэн туһа оһох. Ити баты бэлэмнэ ама киирбитин оннооҕор аахтабыт да. Онон соһутан эрэ кыйыха. Олох Ити өттүкпүтүн өттүкпүт соһуччу буолуо этэ киниэхэ. Олорон туох иһин биэр ити холобура залга туох баар телевизор баар ону иһин биир көрө олорор буллаа дии өттүккэ бырахпытын дии бартын көрөр көрө олорор ол иһин ити өттүккэ наһаа барбата буолуо Бүтэһик мүнүүтэ бара турар түөртүн сөкүндэ хаалла. Александр Авелов дьэ. 35 секунда хаалла. Киирэн көрүөххэ наада. Киирэн көрүөххэ наада атахха. Аатар ити тутуспат дии. Угуев мээнэ хүннүгэр илиитин уурбат. Барҕа балыһынньаларга киирбэт. Бүтэһик секунда бардылар. 15 секунда хаалла. Дьэрэ, өттүкпүтүгэр ылан көрүөххэ. О, дьэ, атахха киирдэ, бэккэ киирдэ. Аха, туруохха наада ини, туруохха наада атахпытыгар. Кытан хааллыбыт, бүттэ. Бириэмэ бүттэ. 5-0 ахсаанынан дьэ кыайыыны итиэсэ Заур Угуев, олимпийскай чемпион, аан чемпиона уонна финалга таҕыста доҕоттор. Финалга таҕыста, онтон Александр Авелов салгыы хассын бронза иһин кисиэҕэ. Да ничего, бытта. Бастакы ыһыыга улаханнык кыбыстыбат хотурута буолла. Кисе хатаата, кыах баарына кисе хатаата. Ну, олорон олимпийскай чемпион, олимпийскай чемпион була дии. Ыллын даҕаны кинини этэргэ өтүктээбэккин. Балдылар ырахан. Онон Александр Авилов хассын бронза иһин кисе диэмилэринэбит, үчүйдүк кыайыы диэмилэринэбит. Тоҕо диэтэр Саур Угуев холкутук таҕыста хайдах эрэ дии. Оннук. Барыларын иллэ атахтаах буолбута. Имам Умаров диэн эмиэ биир күүстээх уолу бу иннинэ кыайбыта. Имам Умаровыта оту миһаныахпар Александр Авилов бронза медали былдьаһара буолуо. Оннук. Онно кинигит хайдах бара киирсиэн сөп. Дьэ, билигин аны сотору кэминэн доҕоттор. Айсен Потапов уонна Константин Капрунов бу көбүөргэ тахсыахтара. Мехтиханов ол кэмҥэ кыайда 5-2 ахсаанынан уонна Муслим Мехтиханов уонна Заур Угуев Хассын 61 киилэҕэ кыһыл көмүс мэтээли былдьаһыахтара доҕоттор Еригин турнирыгар. Дьэ билигин Б көбүөргэ көйөхпүт. Бу көбүөргэ онно дьэ икки саха уола кииссэр ити күрэхтэһиибит бүтэһик бүгүн күннээххэ бүтэһик хапсыһыыта онтон А көбүөргэ Давид Баев уонна Закир Шахиев икки аан дойду чемпиона күөн көрсүөхтэрэ доҕоттор. Дьэ Дьэ эбии уутубут тахсан эрэллэр. Саха полуфинала Еригин турнирыгар Красноярскайга Уонна былырыҥҥы республика чемпионатын финала. Наһаа үчүгэй маннык Еригин курдук турнирга. О татарскай таһыман Коля өйдөөн истин. Еригин полуфиналын курдук буолар да? Оннук курдук. Дьэ, манна туох эмиэ бэйэлэрэ принципиально туохтар утарсааччылар урут уруккуттан дьэ киирсэллэр. Онон тренердэр да киирсиилэрэ буолар ити. Оннуттан бөҕөстөр даҕаны. Олох наар ыһыылаах-хаһыылаах киирсии буолааччы. Бээ. Константин Капрунов тренер, тус тренерэ Егор Пономарев, Россия чемпиона. Онтон Айсен Потапов тренера Артур Константинов. Советскай Союз норуоттар иккардылааҕы кылаастаах спорт маастара. Ол эрэн муннугар Прокопий Петров Россия чемпион. Икки Россия чемпионнара олордулар. Муннуктарга. Бэтээхэй. Билитээһин буолла. Таба көрөөһүн диэхэйин. Туох да манна олох саарбаҕа суох кэпсэтии даҕаны туох да манна буолбат буттан иккиэн туспа сыллаах-оруктаах туспа дьэ суолла истээх бөҕөстөр буолла дии. Ону дьарыкка даҕаны олох этэргэ дылы абытай киисилэр булааччылар. Турбаттара да буолуо баҕар. Бытта. Оннук дьэ принципиальнай утарсааччылар буолаллар бэйэ-бэйэлэригэр. Уонна дьэ үөһээ дьааҥы хоһууна Айсен Потапов уонна Чурапчы чулуута Константин Капрынов. Дьэ киси хаҕаланна. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин олус үчүгэйдик билэллэр. Мандаттан Николай трибунаҕа элбэх үгүс саха олорор хас эмэ сүүс буолуоттан де. Олор дьэ кимиэхэ ыалдьаллар эмиэ бүттэ. Арахсан хаалбыттар. Арахсан хаалбыттар буолуо баҕар. Ону этэгэл манна уксуохха да сөп буолла. Тэбистэн кисиил. Ол кэмҥэ дьэ Загир Шахиев, Давид Баев эмиэ тэбистэн киирсии. Иккиэн аан дойду чемпионнара. Иккиэн даҕаны ыарахан оҕустук таҕыстылар. Дьэ Давид Баев даҕаны Шахиев. Бэйэ-бэйэлэрин тобу аһары сүдү билсэллэр. Капрунов даҕаны, Потапов даҕаны. Онон хайда эрэ маннык наһаа аһаҕас хапсыһыы буолбата буолуобут да. Капрунов ити хонно ханнынан атахха киирэрин Потапов бэккэ бэлэ буолтах. Потапов үчүгдүк тирэхтиирин дьэ онно хонно ханна тохсорун эмиэ Капрунов билэ буолтах. Ол иһин дьэ тактическай. Оман Сибирь Назарова кыайан испитэ буоллар дии. Икки, үс финалист бар буолуон сөп. Закир Шахиев ол кэмҥэ Давид Баевтан икки балл ылла. Туора охсон баран переводтаан үчүгэй киниэ таҕыста. Закир Шахиев былырыын бронза иһин киирсиигэ кимиэхэ? Э, финал аҥарыгар, дии финал аҥарыгар Монголия бөҕөҕөр хотторбута. Бастакы сэрэтиини 30 секунданы ахтардылар Айсен Потаповка. Синим трико борется Константин Кабранов, город Якутск. Центр спортивной подготовки «Триумф», кандидат мастера спорта. Тустубуттара намнуо икки мүнүүтэ буолла. Араха 30 күнү тулуйар буолла баһылаах. Константин Капранов Дьэ, биир баалы биэрдилэр Константин Капрыновка. Ахсаан биир нулга Капрынов туһатыгар. Капитан инньэ таҕыста. Хамаанда капитана. Потапов былырыыҥҥы бронза призер. О! Хайда, түөрт балга барахта. Сопруновка биэрдилэр. Ага. Үчүгэй кыбытан баран дьэ. Дьэ, билигин Айсен Потапов уктарын кэтэһэбит. Ахсаан 0-5-ке. Ага. Көбөр тэһэр таҕыста диир. Константин Капрунов олорон баалын биэрбэтилэр. 5 нулга дьэ, соһуччу, дии? Оннук. Соһуччу. Олох үчүгдүк биэһэттэн түһэрэн түөрт баал ылла Константин Капрунов. Аҕыс сөкүүндэ хаалла. Маҥнайгы түһүмэх бүтэрэ. Дьэ. Айсен Потапов дьэ балаһыанньата ыараата. Лаппа уустугурда дьэ. Алта баалы ылыан наада билин. Дьэ, бастакы түһүмэх түмүктэннэ 30 сөкүүндэ ханьаналлар. Дьэ, Прокопий Петров Айсен Потаповка сүбэлиир, оҕотоон тахсан. Онтон дьэ, Константин Капруновка Егор Пономарев уонна Данил Неустроев тахсан. Отоманнык икки саха бэйэ-бэйэлэрин тахсаллары сүрүн тренер туох этика быһыытынан тахсыбат. Вадим Семенов манна дьэ тус тренердэр тахсаллар. Ахмед Зубайров уонна Рамазан Абдурахимов күрэхтэһииттэн уһуллулар диэн буолла. Биһи дьонно бытын кыайбыт уолаттар. Бытта. Онно Рамазан Абдурахимовы Лев Павлов кыайбыта дии. Аха. Олор күрэхтэһииттэн за неспортивное поведение уһуллар. Уһуллулар диэн иһиннэри кэллэ. Очоҕуна Аял Бүлүүскэ Аял Бүлүүскэ кыайбыта ол Абдурахимов бастакы эргииргэ. Ото Зубайыров кими кыайда этэй? О, биһи уолтум киирсибэтэ. О, кыайбыта. Кыайбыта да. Биһи уолбутун кыайбыта. Мин көрүөм. Эрэ хоннох үлэстиитэ буолла. Бириэмэ баран иһэр. Икки мүнүүтэни тэн арыый ордук хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 0-5 ахсаанынан хамаанда капитана Константин Капрунов иннигэ Онтон доҕоттор А көбүөргэ Давид Баев инньэ таҕыспыт эбит. 3-2 ахсаанынан дьэ Загир Шахиевы баһы тутан иһэр. Уна ахсаан 4-2 буолла. Осетин бөҕөһө Давид Баев инники иһэр. Мүнүүтэ 35 хаалла. Капрунов уонна Потапов киирсиилэрэ. Опа, дьэ доҕоттор, манна бырахсыы болордух туохтуу тутуһуу буолла. Потапов биир баалылаһыы даҕаны дьэ Капрунов ити кыһыл зона аттыгар бэйэтин үчүгэй баатык чувствуйдаан куотан биэрдэ. Собранно диэн Егор Пономарев сүбэтэ иһиллиннэ миэхэ манта ыраахтан. Мүнүүтэ сэттэ күндэ хаалла. Ахсаан уларыйа илик. Дьэ Айсен Потапов тугу да табыллыбат. Барытын хонтуруоллуу сылдьар Константин Капрынов. Муосунан бу күрэхтиигэ олох эрэллээхтик туста сылдьар. Дьэ уонна олох аҕыйах баалы биэрдэ Константин Капрынов. Бастакы иккис хапсыһыыларын ыраастык кайталаабыта. Үһүс киситиэр дьэ эти четвертьфиналга Курбан Шираева 9-6 сааны кыайбыта уонна дьэ билим бу Айсен Потаповы кытта киирсэ сылдьар. Дьэрэ Айсен Потапов көбүөр таһыгар таһарда. Манна биири этиэххэ сөп. Давид Баев таҕаны таҕыстын Загир Шахиев таҕыстын бытта. Иккиэннэрин кытта киирсиэхпитин сөп дии, Николай. Киирсэр кыахтаахпыт, таһыммыт оннук тахсыбытын биһи итэҕэйдибит. Уонна дьэ бүтэһик 30 сөкүндэ барда. Дьэрэ. Икки биэскэ. Хана өссө биир балы Потаповка биэрдилэр дуу хайдах дуу. Кэннин диэки чугуйар диэннэр биэрдилэр баһылаах. Хүрбалта күндэ хаалан турар. Ол кэмҥэ дьэ Давид Баев ахсааны 6-2-ге оҥордо. Хэп, уонна хассын буллана бу Муслим Мехтиханов кыайда дьэ ол Ньургун Терентьев хассын боруонса иһин киирсэр. Дьэ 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 дьэ. Үһэ Бүлүү уола. Боруонса иһин киирсэр кыах ылар диэ. Кыах ылар. Барылааһын хапсыһыылар түмүктэринэн баһарылыаҕа ол. Онон элбэх буолбут хассын. Бронза иһин киирсиэн сөп. Бу, бу, бу Константин Капрунов, Айсен Потапов хотторбуттара эмиэ бронза иһин киирсэр. Севиль Назарова киирсиэҕэ. Ити иккис балы Айсен Потаповка хайдах биэрбиттэрин мин өйдөөн көрбөккө хааллым эмиэ. Ити көбүр таһы таһаарыытыгар биир бал баара. Иккис баалы хантан кэлбитэ эбитэ буолла уонна Капруновка сити таблоҕа араҥас квадратик паде. Бытта. Ол сэрэтии диэн буолааччы. Сыыспаппылахпына. 29 сөкүндэ. Ахсаан 2-5-кэ. Капрунов инники иһэр. Дьэрэ, Айсен Потапов ыгар, ол эрэн Константин Капрунов дьэ барытын хонтуруоллуу сылдьар. 13 сөкүндэ хаалла. Дьэрэ атаха киирэн көрөр. Олох аҕыс сэттэ, алта, биэс, түөрт. Үс, икки, биир. Доҕоттор уонна дьэ Константин Капрынов Ерегин турнирыгар финалга таҕыста. 25 сыллааҕы уонна дьэ олоҕор бастакытын диэ хайымыта. Бастакытын таҕыста. Үһүс миэстэ буола сылдьыбыта. Былырын Айсен Потапов үһүс миэстэ буолбута быйааһыҥҥа. Онон иккис төгүлүн бронза иһин киирсиэҕэ Айсен Потапов. Онтон дьэ Чурапчы уола Константин Капрунов Биһиги сүүмэрдэммит хамаандабыт хапытаана доҕоттор финаллаата. Онон биһиэхэ икки финалист баар буолла доҕоттор. Лев Павлов уонна Константин Капрунов. Дьэ, онон Хассын Бион сэттэ уонна 70 киилэҕэ Хассын саха уолаттара кыһыл көмүс мэтээл иһин былдьаһыахтара Еригин турнирга доҕоттор. Биһи манна тута А көбүөргэ көһүөххэйин диэн ыҥырабыт. Тоҕо диэн манна дьэ Капруновы кытта ким Хассын финалга көрсөрө быһаарылла Быһаарылла илик. Ахсаан биэс үскэ Давид Баев инники иһэр. Икки аан дойду чемпионнара киирсэ дьаллар дьэ хайалара эрэ Константин Капрунову киирсиэҕэ. Өссө да бириэмэ баар. Туох да биллибэт манна. Дьэ, былырыын Айсен Потапов Тарскай чемпионатыгар финалыгар Константин Капрунову кыайан турардаах. Онтон Ярыгин турнирыгар финал аҥарыгар дьэ Константин Капрунов кыайда. Дьэ. Дьэ Костя то биһи атыбытынан ааһан иһэр. Аха. Константин Капрунов финаллаата. Эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ. Онон хассын дьэ Аттыбытынан ааста Константин Капрунов уонна дьаһассын аан дойду чемпионун кытта бастакы миэстэ былдьыһа. Баев, Баев ту, Баев ту, Загид Шахиев. Анна курдук. Дьэ, кэтэһэбит, бүтэһик киссиини кэпсиирбит хаалла, аҕыйах күндэ хаалан турар. Загид Шахиев, Давид Баев киссииллэригэр 57 күндэ хаалла. Дьэррэм, Осетия уонна Дагестан бөҕөстөрө икки аан дойду чемпионнара киирсиилэрэ салҕанар. Дьэ билигин Загир Шахиев үлэлиэхтээх Давид Баев көмүскэнэр. 37 күндэ хаалла. Осетияттан ким да финалда илик батта. О, бүгүн суох. Ол иһин бу Давид Баев эрэ балаһыанньаны быһыан сөп. Осетияҕа. 18 сөкүндэ хаалла. Давид Баев барыта хонтуруоллуу сылдьар. Эрээри дьэ Оксия атахтаата Давид Баев атахтаата. Аҕыс сөкүндэ хаалан турар. Түөрт хаалла. Икки, биир. Бүттэ. 5-3 ахсаанынан кыайыыны иһитистэ аан дойду чемпиона Осетия ааттааҕа Давид Баев уонна дьэ Хассын Константин Капрынову кытта саха уолун кытта кыһыл көмүс мэтээли Еригин турнирыгар былдьаһыаҕа доҕоттор. Константин Капрынов кисиэҕэ диэн биһи олус эрэллээхпит. Биһи тыбытар манна Прокопий Петров кэлэн эмиэ эҕэрдэлэстэ. Хамаандаҕа Хамаанда биир эмиэттэн Дьэ, онон түмүктэри таһаарыахха. Бастакы күн түмүгүнэн биһиэхэ Хассын 55 киилэлээхтэргэ Севиль Назарова дьахталларга бронза мэтээли былдьаһыаҕа 57 киилэлээхтэргэ Лев Павлов Хассын тахсан Начин Монгуһу кытта кыһыл көмүс мэтээли былдьаһыаҕа, онтон 61 киириллээхтэргэ доҕоттор. Александр Авелов боруонса мэтээли былдьаһар уонна Ньургун Терентьев эмиэ санаан көтөҕөр хапсыһыыларга киирсиэҕэ. Онтон 70 киилэлээхтэргэ дьэ Константин Капрунов Давид Баевы кытта аан дойду чемпиону кытта кыһыл көмүс мэтээли былдьаһыаҕа. Айсен Потапов эмиэ боруонса мэтээли былдьаһыаҕа. Утарсааччытыттан ким буолар буолуо дии. Биһи саныахпытыгар Курбан Шираев. Бытта. Оннук. Курбан Шираев киирсэрэ буолуо. Онон дьоттон хаахалар астын финальнай программа олус элбэх буолуохпут. Оннотон хасыардыттан эмиэ күрэхтэһии саҕаланыаҕа Дьокуускай бириэмэтинэн. Онтон биир чааска биһи атын ыйааһыннарда атын ыйааһыҥҥа киирсэр уолаттарбыт эмиэ бааллар. Уопсай хамаанда оттон бэлэмэ үчүгэй диэн көрдүүбүт биһи бытта хасын даҕаны уолаттарбыт киирсиэхтэрэ. Дьэ, онон хасынга диэри биһиги көрсүөххэ дылы диибит. Уонна оттон бары чөл доруобай буолуон, аныгыскы эфиргэ хайаан да эмиэ кыайыылар баар буолуохтара. Бары бииргэ.